Aafiafiga o lou agaga matua e o tupulaga Ogosina ua lulele oloa taua o le fanau nei Nofo alii pe a faamaoni o le lagi lotanu moni Fanau o le faatoaga. meaai ia lava, te i aku ua mo le manava. O le poto i ona po nei ua fai nei. Talofa, talofa, talofa. Talofa lava, malo le soifua manuia i lenei vaega o le tatou polokalame lenei taeao. A ia, ou te faatalofa atu, fai lava si matou malulu, a faamalulu atu foi i laei ua ia e sili ai le puipui lo le togafitia. A ia, ou te faatalofa atu i lenei vaega o le tatou taeao, le tatou polokalame i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu, mafai foi ona mafuta mai i lenei taeao matagofie. A faafetai i le Atua, lea foi ua toe foai se isi soifua ma se manava ola mo tatou, a o se aso e faaopoopo i lo outou soifua ma le ola. Malo afua i la ua maua lenei vaega o le taeao, ia i le tatou polokalame faaauau, ia i lea aso ma lea aso, foi ai le viiga i le Atua. Mea foi sa tutupu, ma mea toetoe a tutupu, ia ma mea foi, ia o le a tutupu. A o le tatou polokalame i le taeao lenei, o le a mafai ona ou toe avatua ai nisi o molimau maumaututu i le maliu o sia faifeau. Na iloa ai o lo o i ai tua Fiame i le maliu lea. A, ae tele vaega la a tatou faasoa ai i le taeao lenei. Ae ou te faatalofa muamua atu ai i nai uo ma nai paaga le aufaigaluega totofi a le Atua. Malo soifua manuia, faafetai la outou tatalo. A, o la outou tatalo ia e mafanafana ai i latou ia ua na o le taitolu aso i luga o i le Palemene ma toe pauu, o nisi foi sa latou tau to pepelo, a, ia, faafetai lo outou tatalo, e faailoa e le Atua le mea moni, a, le mea moni la lea ua outou silasila ma tatou vaavaai i ai, ia nisi foi o faipule, ia, sa tau to pepelo, ia, lea ua, ia, ua faailoa e le Atua lea. Ia, avatu le faamafanafanaga, a, ia, i le susuga foi ia Lautimuia, ia ma le la vaega ua, a, ioe, ia faapena tulaga o le taaloga faapolokiki, a, a o le auauna a le Atua ma le latou tatalo, ia gagana i le mea faamaoni ma le moni. A, faatalofa atu ai foi la i nai tinā matutua, si ou tinā ia Eseta Foatevale, le ona le pese lea tatou te faaaogaina, na ia tusia a o avea o ia ma se tamaitai faiaoga. A, e iloagofie upu a le tagata e atamai i le tusiga o ana pese, e faatatau ma vaai mamao i le upu o le pese, afai o oe o se matua alofa. Tausi ia ua vaai la lea ua oo mai le taimi nei, manuia fanau, alo ma fanau o le tinā ia Eseta a Fuatevale, aemaise uma i latou sa aoaoina alo ma fanau. Malo, malo. Faapena ona faatalofa atu i nai uo foi ua i luga o Upegatafailagi. A, ia, a le susuga foi ia Siamani a Tofilau, a Siamani, malo lava Siamani Tofilau. Momoli atu nai alofaaga ia Ofeira i si ou tinā. O lo o manuia lava turisi, faafetai foi tinā ia i le mafuta mai ia i le ta polokalame. Si tinā ia Ofeira ia po o le tuaa lea o Siamani Tofilau. Ia, malo, faafetai tele. Faatalofa atu ia le tama lalelei lea ia o Tuiloma Tanu Mavesi. Malo, malo uso, te iloa ua i ai le faamalologa a le Atua ia te oe. O le mea ea o lea te ma'i, a, ma'i manatu i le loomatua, ia pe o le, ia, faamanuia le Atua i si, a te oe le uso. A, faatalofa atu foi ia le Vaopolo, le Vaula, malo Tevale i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia i lau fetalaiga le Vaopolo, le Vaula, malo, faafetai tele lava ia le mafuta mai, aemaise foi le faatalofa atu ia i le tinā matua ia Sala Fiamika. Malo lava Sala Fiamika, ia malo mo lea talofaga mo oe ma nai ou alo. Aemaise foi le afioga ia Leala, ia ma le faletua ia Pepe Haou, ia malo. Faafetai tele lava mafuta mai. A, ei a one, ei a one Samu. Malo lava. A, ia si vaega lea tatou te mafuta pea, aemaise foi Faatoe Teo. A, talofa lava Faatoe Teo, malo. Faatalofa atu foi, malo soifua manuia lenei taeao, Rachel Folau, ia, leaga le solo, faafetai tele lava, a, le aega le solo, faafetai tele lava Rachel Folau, ia mo le faatalofa, faapena foi Faatoe, aemaise foi Tuiloma, faatalofa atu foi ia Fili Mealelei Tonise Non. A, Malo faafetai mo le faa-good morning a Fili Melelei Tonise Nona, faafetai tele lava ia mo alofaaga ia ma le faa-good morning. Ia aemaise foi ia i latou mafuta mai ia pei ona i ai foi Maria Fiu, talofa lava Maria Fiu, malo lava le onosai. Ae faatalofa atu foi ia Seti, Seti Alasana, malo a Seti Alasana, ia malo lava, aemaise foi ia Vaiolae Schuster, masalo o se aso o le vaiaso lenei o le a sui atu foi ni ata e avatu i luga o le tatou upega tafailagi, mo i latou e auauai uma faasolo mai faapena, lea ua vaai atu na isi a tatou uo fou, ia manaia e ma i latou foi ia o lo o mafuta mai, ia silasila ae pea i luga o upega tafailagi, faatalofa atu ai foi ia Salina Siosi. Talofa lava Salina Siosi, momoli atu alofaaga i lenei vaega o le tatou polokalame ia mo oe aemaise foi le aiga. A faatalofa atu ia Mary Ann Laupola, faafetai tele lava Mary Ann Laupola i lenei vaega o le tatou polokalame. Vili Mika, malo si ou uso, o lo o manuia lava oe Vili Mika, ia alofa atu mo oe i Niu Sila, ia aemaise i latou uma ia o lo o mafuta mai. O le a le vatua le tatou polokalame, aua ne i galo sau vai sasalapa. E matautia le vai lea lea ua logo faatutuila le toatele, tou silasila i ai i le vai sasalapa lena, ia e matautia le malosi, ia aemaise foi o le a lava le aafiaga o lou soifua maloloina, ia o le tama lava lena. Matautia le mea lea ua i ai le tatou vai sasalapa. Ona pei lava ona fai atu i le tulaga o le vai sasalapa, o le vaiese, o le nonu, o le moringa, e le lua loa tolu fa pepa e teinua, na e give up lea. Tou silasila la i le toatele o tagata ia e, lea ua uma atu ai le isi tatou oka ia na uma atu nei. Leaga foi le lelei o le mea o le inu pea, inu pea, inu pea, inu pea, e te faalogoina ai foi lea i lou tino, le suiga mai o le mea sa i ai, leaga o tatou e vave tele le give up, ae pei ona fai atu, o mea lava ia sa soifua ma tatou feola mai ai, o aa, ia aemaise foi ia o le natura o laau o le tatou atunuu. Lea la ua avatu ai ma le telefoni lena, e te faafesootai sao lava ia le vai. Aua e te popole, pau lava le mea, lea ua faigofie nei auala, nei, aemaise le taimi lenei, o lo o manaomia outou, aemaise outou foi lea lea ua maua i le mai lea o le, pei o le mai o le faate fefete, o le cancer, o so o se ituaiga gasegase, e le faapea na o e mamai e inu le vai lea. E oo foi i tagata malolosi, le vai lea, le vai tonu lena. Aua lava, aua lava ne i e masalosalo ai. Faatasi ai la ma le tatalo, pei ona fai atu, lea ua i ai latou sa i ai faaletonu o latou se tulou, ia, ia, latou foi ia fula i autafa ma tulaga faapena. Lea la lena ua alumia ai le tatou vai ona o le tele o le aoga. Lea la ua pei ona fai atu, ia, aua te mafaufau i le tupe. E $30 tau le vai lea a silasila mai, e $30 tau le vai na a. A o le mea lea e faatau ai i faleoloa, e $35. La foi e maua le poloki fiti ai foi a le faleoloa. Lona uiga, e lelei lava le turisi e taugofie, 30, a, ioe. Ia, aua te popole pau na fai atu, na na taulogologo atu lava ia te outou, ia ae fai ai lava lo outou faitalia. A, faatalofa atu ia lau uo a DJT Tiatia. Malo lava, malo lava brother, malo lava ia mafuta mai lenei vaega o le taeao. DJ, ia faafetai foi mo le faamalo, faafetai tele. A, o le aemaise foi ia Nomeneta Maluafou, malo lava Nomeneta Maluafou, Manuleleua, sau ea i Amerika si ou tama, ia momoli atu alofaaga mo oe, aemaise foi le afioga ia Fonuti, le Tupufia ia Fonuti, Tua, Fuimaono, ia le mafuta mai Samoa ma si o matou aiga Sa Fonuti, a, lea fai nei matai i le Aso Toonai nei, a, ia lena, a, ioe, ia faafetai, ia manuia lo outou faiva, a, manuia lava le alofaiva, ia, ae o le mea lelei ma le faamaoni, ia, e, ia tasi a i le tatou a toala faatama, a, e leai nisi e o fai isi mea ae le logoa isi mea, ae faafetai, e lea ua tatala foi avanoa mo i latou ma tatou uma, ia, o le mea e pito sili ona taua, o le i ai o se aiga potopoto ina ia mea le lelei ai lou fai atu o le mea lea, aua ne i i ai ni sao foi lea pe sao o le aiga. E i ai lava mea faapena, a, a o pui aiga ma suli, a, me mea ia ituaiga ia sao alaga, a o mea ia o suli, e leai se mea e tau se sao se aiga mo suli. E sao uma a, a faapea e toaono le fanau, a, suli mai, a, o le toaono foi na, o sao uma na o aiga, a, leaga a alu nei i le sao o le aiga, lona uiga, o le a pule mai la le sao lea, isi faletama ma isi, ia o le a vevesi ai le mea, o ai lava le matai e suli o le aiga lona matua, o lona lua, ia, o latou uma na e vaaia uma le aiga. Ae sili ai ona tau faapea, a, o i latou ia o lo o vaaia le aiga. A oo ina fai le mataia lea, logo, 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 ia o atu, ia pigi le mea lea, a, ae a faapea e pigi lea ae le logoa i i, lona uiga, e tu loa i i, taofi loa ma i i. Avatu le faamasinoga, ae fai mai le faamasinoga, na ia ia i le Tulafono, e tatau ona logo uma, ioe, mea na fai atu ai, a, e taua ia o le vaega lea ou te talanoa atu, mo nisi aiga foi lele, a, ina ia, aua o le taimi lenei, ua matuai luga lalo le tele o aiga i mea lava ia, mafua ia ai le Tulafono faavalevalea lea i le toeaina lea. Ae se i, e tele le tatou faasoa, pei ona fai atu, tatou te toe oo ai i le faasoa i le tama lea sa, lea foi ua maea ona ou vaevaega faa-part muamua ma le part lona lua, le isi a tatou polokalame, ua atu e faapena, o le a tatou toe elia maia le amataga o le maliu o Caroline Camp, aemaise nisi vaega, ae avatu muamua le tatou faasalalauga lea, aemaise foi ia le tatou faalauiloa lea o le tatou fale o Tiulu, lea o lo o lagolago i le tatou polokalame. MK Pepper Shop. Ai sa e toe faatali ai, lea ua i totonu o le tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le Shop number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o Tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o Tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susu mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o Tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia lena o le tatou fale Tiulu na o ai lava se Samoa latalata mai nei o mai e lagolago le tatou fale Tiulu na o le NK Papa Shop. O ai lava nisi o lo o latalata mai i le mea lea tatou te i Red Bank Plain, ia omai tatou lagolago, ave le tatou lagolago ia i alo ma fanau o le tatou atunuu. Faatalofa atu foi i le afioga ia Tagaloa, Tagaloa Tuna ia ma nai ona alo, lea o lo o latou faatinoina le faiva lea. Pei ona fai atu Samoa, a tatou e lagolago le isi Samoa i le isi Samoa, o le a tu ma tila le Samoa. A o le tatou o e lagolago i Initia ma Saina ma faapena, o le a atili ai ona tuu i lalo ai pea mea laualii na. Faatalofa atu ai ia i latou lea ua mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Sefo Nikolao, faafetai tele lava Sefo Nikolao, ia manuia tele foi, faafetai mo le faatalofa. Ia momoli atu foi faamalo ia te oe ma le aiga. ia Sefo Nikolao, ia aemaise foi Lumeneta Maluafou, ia Sili Alasana, faafetai tele lava, malo, faafetai tele lava, Sili Alasana, faafetai mo le heart, faafetai mo le, mo, ioe, mo le fatu ma le a, aemaise foi le love le aumai ma le alofilima, ia ou te momoli atu le faafetai tele lava ia te outou, aemaise lava outou le mafuta mai. Pei ona fai atu, tatou e le popole pe toafia pe toa. O ai a tagata ua i totonu o le tatou seko, pigi tatou. O le vaega foi lea na ou avatua foi i lena vaiaso i isi vaega lea ua tamomoe i totonu o le tatou atunuu lea latou te lagolagoina ia le vaega lea o le VST, le SVST, po o le SVSG, lea Run for Samoa. Ia lea ua outou silasila lea na faataunuu ananafi le rapid nei. Ia o le tatou tamuega lea na amata mai lava i le taumafai faasoo ia le tatou atunuu. E ala ona ou avatua i luga le vaega lea pei ona ou avatu i lena vaiaso, ona o le faataua, faataua tele o le taumafaiga o alo ma fanau o le atunuu. O le mea pito sili ona ou faafetai ai nai alo ma fanau, na soifua ae, na feola ae i totonu o atunuu nei, na i ai ma le Filipino, ona ua ofo atu le latou ola mo le toomaga mo e puapuagatia. E le gata la i ina, masalo le vaiaso, le faaiuga o le vaiaso lenei, lea o le a tamoe ai loa la Jay Opetaia. Ioe. Ae o le agaga faafetai tele lava ia Suli o Faasavalu ma le Aiga Sa Faasavalu, aemaise foi ia le Aiga Tauaana ma lo latou tama, ona o la e i ai ia se alo foi e faasino ia Faasavalu. Ia na vaai atu ananafi le agaga faafetai tele i le ua taunuu atu ia le tapuega lea i Falelatai, ia ua vaai atu ua sagisagi fiafia ia le afioaga, ia latou te talisapaia ia ma ave nai meaalofa foi ma i latou. Le agaga foi lea na fai atu ai, ia agalelei ifo foi lele, ave le vai, ave po o le a lava se mea, pau lava o lau taulaga lena, o lea foi ua i ai lou sao i fea, i le toomaga mo e puapuaga. O le toatele ia o alo ma fanau o lea i totonu o le aai lea, o le toomaga. Pei ona fai atu Samoa, la e faafofoga mai nisi o le matou Ekalesia ia i luga i Falemauga, o le Ekalesia Metotisi ia Uesiliana. E toalua tagata saoloka i luga i le matou Ekalesia. Ioe. A o sa vaaia le Ekalesia, ma ua sa vaaia le Ekalesia. Toalua tagata saoloka i le mataupu lea. A o i ai foi i le taimi o vaaia le Ekalesia, na i ai foi na sosola mai ai tua ia ni tamaitai foi, ia ma le tamaitai lea sa ou avea i totonu foi lele nei puipui. Peitai, ua maua le avanoa e agai mai ai ma matou nonofo. Ona ua lagona foi ia le fia ai ma lea la na sa uma loa ona fafaga fai atu a tatou la toe o. O le mea pito sili ona ou faafetai ai ia i nai teineiti ia sa matou mai, la la i ai le tamaitai la e tulai mai le taimi nei Pine Auro. Pine Auro o Samoa. Lea ua vaai atu ua oo ana oo i luga ia ana taumafaiga i le i le Olympeka. Pei ana ua fai ma sui o Samoa. Sa i totonu o toomaga. O i ina lea sa lea talanoa atu ai, sa omai fai faalelei. Le ala lena e ese le taua o lou tapenaina o se tagata ia mo se lumanai. Le taimi la na toe foi ai i totonu, ia o i ina lea sa ai ua luitau le mafaufau, ia leaga le vaai atu lava, te vaai ma le fiafia ma ou faafetai i le Atua. Pe a vaai atu nei i ana taumafaiga lea ua aumai. Ae na sau lava pigi auro leai ma se mea e alu i le pigi silifa. Ia masalo na outou silafia ia o lena. Tasi lena tamaitai matua lagona ai lota fiafia ina ua faaeaina, sauaina i totonu o aiga, ia a lea ua avea le taeao fou lena, ia lea ua manuia ai le taumafaiga. Faapena le agaga na mafua ai ona savali ma tamomoe uso ia. E le se mea faaleaogaina lou tautiga i le Alii. Upu lena a le Tusi. O le taumafaiga foi o nai tama ia le naunau ina ia tuufaatasi o latou lagona i le faamoemoe lea, o le mea lava lena e tasi. Lea foi ua matau atu, ia ua o nai tama e ave lo latou lagolago E oo ai ia te ai o Petaia lea e tamoe i le faaiuga o le vaiaso lenei. A, ave le latou lagolago ia i nai alo ma fanau o lo o i totonu o le toomaga. Le gata la ia i latou, a o i latou ia ua tele le aisa ua alu i totonu o tupulaga. Lea ua maliliu ai le toatele ma ua toatele ai 200 ia tagata ua faaletonu mafaufau i lea i totonu o le maota gasegase ona o le aisa. O le feau taua lea, ia, lea e tau momoli atu e nai alo ma fanau ia le atunuu. A, tasi lena vaega na ou manatu ina ia tatou faasoa i ai, ma e momoli atu ai le faafetai, ia, ma le faamalo, ia, i le tulaga e pei ona i ai ia lea foi faamoemoe. O le isi vaega foi lea sa ou fia faasoa i ai, ia, lea ua outou silasila mai i le vaega lena, a, ioe, manatua foi isi vaega lea lea ua, a, lea ua aafia i le solitulafono. O le mea lava lea e a foi e tupu ai le le faaletonuga o le mea lea, o le talosaga a le tamaitai lea e fia sau ai i fafo e a, e, e ola ai, ona o la e ua a. E ala ona ou talanoa atu i le taimi lenei, e mautinoa lava le case lea, a o le case lea lea e maliliu ai tagata, lea ua maliliu ai si tama lea i o i a, ia Vietnam, a, mai, ma, mai Lauli ia, aua o latou ia sa faasoa ma, a. E ala la ona ou talanoa atu i le vaega lea, a, ona ua silasila i ai matua leai lava. Ou te iloa Samoa le mea lea ua i ai le faamasino. O le autu lena o le tatou polokalame, a, ua le o toe malupuipuia, tulou lava le tatou atunuu, a, ua le o toe malupuipuia lo tatou atunuu i lima o faamasino. Tulou lava faamasino o loe lava e fai le faamaoni. Mautinoa le case lea, mautinoa le case lea e faasao ni e faamasino. Samoa, mautinoa le case lea e faasao e faamasino. Le a le uiga o le tala lea ua fai atu? O le, o le case lea lea e fai nei e le vaega lea, e sao nei o sala tupe. A tou silasila i ai i le aumaiga le mataupu ia, lea ua amata ona tatou tilotilo atu ia i mea piopio lea e fai e faamasino tonu i auala uma atu lava i le tagata ai aisa lea ea, lea sa maua ana tupe i le aisa. Le toeaina taitai lea le HRPP. Lea lava la lea na te tuleia atua le vaega lea, ma tulei atu pea, lea la e oo mai le taimi lenei, lea ua amata atu vaai mautinoa le case lea e sao i ai pe ana pau lava lea o faamasino latou te faia le mea failele o le faisoa tagata 3 masina i le falepuipui gaoi le 100,000 e $1,000 sala na o faamasino o Samoa. Ka te nofo ma tilotilo i faamasino lea e tutupu nei e oo lava i le gaoi o le 10,000 e matua toeitiiti lava atoa le 20 tausaga a ae tou vaai i mea e taaalo ai tama. Le ala lena lea ua ou toe avatua le mataupu lea. Lea ua talosaga le tamaitai lena e fia fia sau e ola i nei. Ma e i ai lava le talitonuga e iu ana faapea ai ma leoleo ma, ma faamasino, o le a sau. Ae aua ne i galo Samoa le upu lava lea. Toatele ia o tamaitai lana soifua na aumai sao mai o le falepuipui, ave ola i o i ko vai le e le o loto le tini lea. A o le ogaoga le soli tulafono. Gagā ma I mean gagā mea foi lele pa pepelo i leoleo. A, a lea la tou te faatino. Ae vai lea tatala i tua. Le ala lena o tago ai faa avatu le tatou le autu o le tatou polokalame ua le malu ia le a le atunuu i lima o ai faamasino. A lea ua lava le case o Toelupe tatou te iloa ai le mea lea e tupu. Lava le case o Toelupe tatou te iloa ai le lē faamaoni mea lea ua i ai. Le ala lena ua ou tago atu e avatu le case a Laualii ia, ona e matuai ogaoga le case lea. Ma le case lea sa taofia ai si tama o Samueli. Lea la tatou iloa i case e lua, o lo o i ai ma faamasino lea e ai a le aisa, mafua ai ona umi ona loa ta Samueli i totonu. Sa tatau foi ona fai se drug test a le faamasino. Pau lava le faamasino lea ou te iloa leaga o le tamaitai lotu lea i totonu i o o Kalasa. Ioe. Ia ma isi, a o le isi vaega lea ou te iloa nei i Samoa, ua le o malu ai le tatou faigamalo ma le atunuu. Tuuaia le faigamalo, a o le le malu o le atunuu i faiga piopio lea ua tatou vaaia nei. Le ala lena ua ou tago ai toe mai leaga e matautia, ua le matautia o le mea lea Samoa pito sili ona ou ofo ai. Le tagata sa faamasino, le sa, le tagata sa ia aumaia le a, le 10%. Ae a? Aumai a? Tole. Se i tou silasila i ai. Se i silasila atu Samoa le tagata. Matua matautia. E ofo le loto i lea ituaiga mea. O le aumai o le tagata sa ia taliaina le 10% pepelo, ae aumai e faauluulu lea, faauluulu i le vaaiga o o le mokaka foi e avatu au talosaga i se mea e ke a o le matua matautia. Tou faafofoga Samoa i le mea lea ua aumai e a o lea e sao mai a matua la o le mea lea ke alu ke sulufai mo le sulufaiga a o lea e i ai i totonu i o lo o taoto ai i le a ia le tagi ma le tusi a le faletua o Vaeli. Lea e taoto i le mea lea latou e pule ai, CEO ai. O lea e taoto i i le tusi a matua o Tuau. O le tele ia o faamaumauga o lea e taoto i totonu i i. Afai la lea ua sau le tagata lea pule ia ma CEO i le Matagaluega o le Sulufaiga, o le a se tatou vaavaai i le pasia a le tagata lea o le mea pepelo a Sailele lea na fai? O le a se tou silasila Samoa i le 10% a Sailele lea sa fai? Lea ua sau le tagata lea sa tali, ae manatua o le 10% e ala ona ou toe avatua mea ia, se i toe taumafai e connect ai le a foi, le auala piopio lava lea e sau i luga o, toe faafofoga tasi lava i le 10% sao sa tautala i ai le gutu o Sailele. Ae talia, ae a, i sa tau lana tu ai tagata lea o Vui Clarence, faapea mai, leai, o le 10% lea, ae se i, e ala, e ala ona fai ma ou avatua, se i toe silasila ai lava le tatou atunuu. A la nofoa fou lea ua i ai a. Ia, aua e, e manatua, na o le, na o le 49 lava ia nofoa sa i ai. Tusa la le ua lua nofoa fou lea ua i ai. Ae manatua foi la, tusa e 51 lava ia sui, ae mafai ona, ona sili. Ae pe a faapea e le atoa le, le lima foi lea mo tina. A. E mafai lava la ona oo i 55 ia le aofai o sui ia faipule, pe afai e le maua, seiloga e maua le aofai o tina e toalima. Ae a sau lava ua i ai tina i totonu o le uluai 51, e leai ni, ni, ni nofoa fou e toe faaopoopo. Fea la o i ai le sao? Fea la o i ai le sao o le mea lea e talanoa mai ai vaega lea? Ma le toe aumai o le tagata lea sa nofo ma talia le 10% e toaono tina. O fea ea o i ai le sao? E faafefea ona aumai le tagata lea ua vaai le lea ua matuai tautino lava Sailele mai le amataga na le toalima tina. E mafai ona ova atu ia tina pe toafia lava ae a le pe a le atoa na le toalima. A, faafofoga lelei le na le toalima tina mo le 10%. Ko vaai le na le 49 nofoa faaopoopo atu loa. Ae aisea o ai na talia le a 10%? Ave i le faamasinoga ae talia e le tagata lea. Talia e le tagata lea. O le a le mea lea ua tulai mai le tagata lea? Lea ua sau i o ua uma ona, uma ona sefe, uma ona ia puipuia ma, ma, ma laveai Sailele. A lea ua toe tuu mai e le vaega lea i i, le a? E sau e pule le a? Matagaluega o le sulu faaiuga. E sulu i ai le atunuu. Lona uiga, matou te igoa lava le tusi lea a Faletua o Vaele ma le tusi lea o matua o Tuau, ua ai e la, ua ai foi e ilo. Aua foi lea ua sau le tagata, a, lea ua sau le tagata, lea ua, sau mai a mea piopio sailele lea ua sau a tu lelei Matagaluega o lea e finau atu ai le case lea o Tuuau. Matua matautia Samoa, matua le malu puipuia le atunuu i lima o faamasino. A lele ua matua faailoa mai a ma manino lelei lea ua sau tagata na talia le mea sau fai le isi mea valea lea na fai. Mautinoa a le case lea o Tuuau e alu nei ma le hit and run. O tele o faamaumauga lea i totonu i i ua velo le lapisi. Tala moni a lea Samoa, ua alu le lapisi mea lea ua la fai e le tamaloa lea o Fui o Ui. Ko vaai le sootaga lea lea ou te fai atu ai, sa tatau ai ko o upu a ia e masani ai le tatou faigamalo, e le hogi e tagata le atunuu. A le a le mea ua le toe aumai ai ni tagata e nofo i i? A lea e toatele le paia ma le mamalu o le atunuu latou te lagolagoina le faigamalo aemaise latou te lagolagoina le mea moni. Ae toe aumai lenei tagata na te a, na te toe faaua le matatao agai i le faigamalo. O mea uma lava la ia sa ave i totonu, lea ua fai atu, ua velo i fafo. Ko vaai foi i mea na ala ai pisapisa o solo gutu o le observer. A, mea na ala ai pisapisa o solo gutu o le au observer. Ua i ua oo le taavale foi lea sikama o, a, sikama o Toelupe. A, lea ua aumai, vai koe vai ua oo ai i mea e le tatau ona oo i ai sailiiliga. Ua matuai le moe lelei, a, ua matua le moe lelei lava tagata ia. Samoa, ua matua le moe lelei lava tagata ia. O le taumafai, ko vai, pau lava tagata ia e faia le mea lea, o le, o le, o le fanau lea sailele, o le maka matongitongi le a, ia, ma latou, pau ia, aemaise ai, o lea e lalafi mai i tua o le observer. Ae fai ua oo ai i mea totino, o la e pule ai le Malo. A o lea lava, lea ua faamasino le taavale a. A ua tou le o e vaai le taavale a le Malo lea na alu Atuagavaia ma ave. Aisea ua tou le o e vaai le taavale lea Atuagavaia na ave? Lea e i ai le laisene a le Malo, alu olo ma le isi taavale. Ae tou vaai le matautia, o la na pau i le palota. O lea e fai le faamasinoga o, o lea e le i pe laitiiti atu le manua o le faamasinoga lea e fai. A o le a le mea ua tou le o e aumai i luga le taavale la e alu ma Atuagavaia? Ma le taavale lea e alu ma Olo, o le a le mea ua tou le pisa ai? Samoa, toe toe lava o le alu i le faleui se i tulou, o le afioga ia Toelupe, toe toe lava o le alu i le faleui, faapea mai loa ia, ia e lau luli lau fua lea, a, ia ona o foi lea vaega lea aumai. Aua foi e faapena, o le mea lea ua tatou faailoa ai, faaigoa ai le observer, a, o le absava, leaga e sau ai mea uma, e sava, tulou lava, tulou lava le au, e sava uma latou. E vaai foi i ai ua vaai foliga le alii o Makaipeli, a, ua matua pea foliga o le sava. Talofa lava Natapu, a, fale Natapu, ia pule le tatou meta, malo, faafetai a mafuta mai fale, momoli atu alofaaga mo oe aemaise foi ia o le tatou mafutaga a lenei vaega. Pei ona fai atu, o le tatou polokalame lenei, o le a mafai ai ona toe aumai isi vaega taua, leaga lea ua tatou vaai atu i le alu a Fiame ma le au vaega ia, ia e matautia a. La tatou avavau lava ma tatou taumafai ina ia toe molimoli ai lagona o le atunuu a. Pei la ona fai atu a, mea muamua lava, ioe, ua le leai se malu o le tatou atunuu i lima o faamasino. Talofa e ia outou ia e, a, le ala foi lena lea ou te talanoa atu ai i le mataupu lea, e loka, i le naunau ma le vaega la e loka au i o ma nisi foi o ofisa faasalalau, ona foi o lea tatou te tau tatala i le mea moni. A, la faafefea tatou le tatala i le faamasino o la e vaai atu e piopio. A, ua a tatou o a se mea, la mea ua e tautala fua i le, a, i faamasino. Fai atu, a la mea na le fai faapena le case a Lauofo ma Toomata Nora, ae tusa lelei ma le case. Lea ua tou omai nei a, talia le mea le HRPP lea. Tou vaai i le matautia o le mea tatou a pelese ai, a. Lea ua tiai i le lapisi lea, le mau a Laulia le HRPP, a, lea ua faamataga mai Falealili i mea le alii lea. A, e tatau lava i le tatou faigamalo, a, na vaai pe atoa loa le 23 ae faa-goodbye loa, kiki i tua, ave i loka, leaga e tatau ona loka leaga o la ua sau ana faaiuga pepelo ma le piopio. A, sina, o le mea la lea ke fia akai tele, Samoa, o le mea lea pito sili ona ou fia akai tele i mea, O le tagata lea o a Eki Kaualepini. Na ou tautala atu foi ma ou avatu ia i le mea muamua le, le, le tagata lea. A lea ua ou faatoa ou send mai le tagata e tau kilipi ma ou matamata e soli. O le, o le vevesi lea na vevesi atu ai Eki Kaualepini. Pei o la e, o ia la e i totonu o le Palemene. A, se o avatu lava le vaega lea i le, le aoaoga a le tagata lea na ia aoao ai le afioga foi i le tatou a Minisita. Ua faamata'u ma faalala o le a fai le a, o le a fai le a, ina ua saofai i totonu o le ofisa o le atunuu. I think o le mea sa tatau ona faia e le Minisita, faitau muamua ia malamalama le Tulafono Tumau, ia alofia ai le mea lea, o le fai o le mata o le tagata ua ou faaaogaina le, le paraphrase lea, o le fai o saunoaga faapenei i tagata o le atunuu, ae le mafai ona tali mai. O lona uiga o le tala a le Minisita, ana faapea e isu e latou le seiga o le palaka o le aveesea o le laisene ae saini e ia, he would have done it. A lea na fai mai, pau lava lona, ona e isu e lakou le aveesega o le laisene, ae saini le Minisita o Tupe i le aveesega o le laisene. Why? Lea ou te faalogo lea leoleo le Minisita i le fai o tala le fetau, tusi tala le fetaui tala sese, da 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 da. What story are he, what story are you talking about, Minister? Is it a story about you? Or is it a story about somebody else? Ia ko faafofoga i ai, a, ko faafofoga i ai le susu o le tagata, a. Faalogo lelei mai oe iti, la ua aoaia atu oe. A saunoa, lea la ua toe avatua le upu lea, a saunoa le Afioga i le Minisita i totonu o le Maota Fono a le atunuu, ia sala saunoa. Pe le o ia, po o ai lea e ave i ai le mea lea, e leai, leai se pule a oe lea o Solomona. E leai se aa Samoa o lo o e nofo ai. O oe e te tupuga mai le tagata o le tagata uli. E leai foi ni ou tuaa sa nonofo i o. O lou faatonuga o le Minisita, o lou faatonuga lena o Samoa. Faalogo lelei mai oe. E leai, leai, leai lava se sootaga o oe i totonu o le Palemene le la. Lua, e le aumaia lou susu agai i le Observer, a, ma maua ai sau mea i le Observer, e fai ai pea le taufaaleaga lea a le Observer i le Faigamalo. A se a mea na le faamaga ai i le taimi na o atu ai le Observer sosofa le maota o le alii Palemia? A se a mea na le aumai ai lau faasea? Le a le mea ua outou o ai outou? Why you enter the, i le, i le maota o le Palemia? Why? A lea ua fai mai lau, lau tala ma e, fa, ma e fesili oe i le Minisita, se tala e fai ia oe po o somebody else, e tutusa lava le tali, ua le ia iloa ai lea, le faigamalo e tutū faatasi. E tutusa le fai o le, o le, o le, o le observer agai i le Afioga i le Palemia, o Minisita, ma le fai ai le faigamalo atoa. O le tulai mai la o le Minisita ia Talapauga, ea, e protect Prime Minister ma le a? Government. Lava fea la na e fesili, o se mea tau oe po se a lea ua faia? O la e faalauaitele mai ia le aumaiga e le Afioga i le Minisita o le mataupu, leaga o le aafia o le Afioga i le Palemia, o le aafiaga atoa lava lena o le a? O faigamalo. Aua la le aumaia pea, aua le aumaia lou susu faavalevalea i le observer. Ma e susu pea ia Limogi leaga o lea ua iloa e le tagata o lea e i ai lou, lou uso i le maliu o Tuuau. Na e taumafai lea e gagā ma aumai ou manatu fiapoto, a o oe o le mea uli. O oe o le tagata e le o se Samoa. Ia e iloa lelei lava ma tilotilo ifo lava oe, look at yourself. E faapena le tagata Samoa. Vaai ou uso, vaai, vaai tilotilo lava oe. O, na faatoa fai lea o lau faaiuga ma e faamaga i totonu o le falefono le la. Tilotilo, vaavaai pe, pe o ka ita lea o se Samoa moi po, po i ai ni ou, a. Na e faamaga la ia ae au tautala e leai ma se mea se tasi o e malamalama ai. Le isi lea taufaaleaga na fai i le tagata, se koe faafofoga mai Samoa. A i ai se lape o se tusitala po o se media i Samoa, a le mafuaaga lea ua fai ai le cancel a le media. Mafuaaga lea ua fai ai le cancel a le media. Ave i ai. Ave i faasea pe a foi o le a se kala ua tusi e le sao bla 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 bla. E aua le folafola faapena i luma o le Palemene a le atunuu. It's not fair. Tele mea o le lē savali ai o le Minisita e Tulafono Tumau i le mea lea ua lea ua laki ua faalavea i ai le Fofoga Fetalai. Toe sese lana tala la e fai. Faalala faapena ma soona fai faamatalaga i tagata ia o le atunuu, ae le o mafai ona tali mai. Faalogo, faalogo mai oe lea, le ogouli lea, faalogo lelei mai oe. O le tatou mina kansolo lea i le taimi lenei, na o tagata lava o le HRPP. E le toe i ai pe toe sao atu se isi. La ave foi ngā mea ma au lea na avatu i o lea foi. Ia le lesitala mai le le igoa i media, ae a, ae togi i fafo. Tou vaai i ai. E, ma le isi mea, e leai sau feau e te talanoa ma e faasoa i totonu i o, pe gagana i ai ia, ia, ia talapau o le mataupu lea, e leai se ia, o le tagata lea e fai lana seva, e le o se Samoa. Tusa pe fai le maka, ana o au a o talapau, a fai mai, o le observer lea, ua tumu ia, i mea magogi leaga. Lakou loto ma lakou mafaufau. Ana o au pea, ua tatau ana kalalia ai loa le afi i le newspaper lea. E leai se feau, la e aumai momoli mai le feau. Le a la mea ua le feosofi ai e fai faasao le observer i lakou tuuaiga lea e liki mai ai mea i tua. A foi lea ua iloa atu ai i le atunuu lou faavalevalea ma lou susuvalea, leaga foi e te au i le mea la e i le Fiti la i o leaga o le isi foi tagata mai Fiti, a, tulou lava nai uso Fiti. Le ala foi lena ala ai ona e piipii mai i le mea lea, leaga foi e te iloa, a, e le o oe o se Samoa. A, ana o au la e Samoa e lakalaka ifo i le mea lena te i, ua tatau ona faasao ifo oe i le mea lena. A, e le o oe se Samoa a sala tautala a matou Minisita ma aumai ia le saunoaga e ala i newspaper lea, e leai sau feau. Ia matua, ia matua manino lava le saunoaga a le Afioga i le Minisita. O le newspaper lea, faasao lelei tou gagana. E leai la se feau e tautala ai ma faapea atu i le newspaper lea, a, o ia, i le Afioga i le Minisita, a, aua te faatonutonua, e le, o ai oe lou maile, tulou le atunuu, o ai oe lou taifau, a, ke faamagaia faapea i le Afioga i le, a, i le, i le Minisita. I te lua tutusa ma Talapauga. Le ala lea o lea ou te fai atu ai Samoa, o outou ia e lagolago i le polokalame a le alii lea, ua liu le tagata, ua liu, ua, ua liu alope, mafua ona liu alope, leaga lona uso lea i totonu o le mea lea. A na leai lona uso lea i totonu, i lou fai atu Samoa, penei lava o la e pesepese lava le alii lea. Ae na iloa loa ma maua lona uso lea Eric lea i totonu o le maliu o Tuuau, tou vaai la i ai. Lea ua omai, o lea, o le ai mamoe, o tagata, o mai fea lele, lea ou te le iloa po o fea o lafi ai. Lea ua omai against mai, tou vaai i mea uma. O le, o le polokalame atoa a le tagata lea, so le, o le faiga o pauga. A o le mea e fai atu ai, o oe o se Samoa, oe lea e te tau i le pini. O oe o se Samoa. E le o fai atu, o oe o le afa. E leai, leai se feau se tasi, tusa pe fai mai e, e, e le Minisita le maka o le au meaola ia e au observer. A, e leai, leai sau feau e tasi e te faamaga ai i mea lea. Mafaufau lelei pe la mea soasoa ai lo kou lua ma oe. Mea ka fai atu ai, e le faapena ni Samoa, o Samoa e hot. Puf! A, a o tatou ia mai a, e mono e a, e monomono lava, le a matua fai mono. Le ala foi lena e tautala, ke tautala mai, e fai ke, a, foliga, ma maka pepe, iloa atu lava le pepelo. A, aua ne i, aua lava ne i e sese mai a i ti au polokalame ma e, a, lea ua fai atu ai, ana o oe e Samoa, e te le o aafia foi i le case lea o Tuuau, lou uso. Penei lava na te, na te susu lelei lava. A, mea na la, se mea na lea ou te fai atu ai, tuu le taufaaleaga. A, tuu le taufaaleaga. Ou te manao ina ia avatu pea se i matuai silasila mai ai pea le alii lea o Iti. Ua vaai foi i le, i le mea pito sili ona malie o le mea lea. Faafofoga lelei lava le tali a, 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 foi a tala, a talapauga, o i lea e manino ai loa le tatou mataupu. Leaga o matou lea e issue ina le mea lea o laisene o pisinisi. Ia, e faamalulu atu i le fono mamalu, ona o lea e matauina e le matou Matagaluega, o matou lea e issue ina laisene, a o lea lava e i ai nai pisinisi ia e le o ogatasi ma Tulafono o lo o faavaeina ai le Matagaluega o Tupe Maua. Ina ia mafai ona matou issue ina laisene, e tatau ona comply kamupani ia ma aiaiga uma lava o Tulafono o lo o faagaoioi ai a latou fuafuaga. Lata mai nei lava sa matou cancel ina ai se tasi o pisinisi ua maua i latou o lo o faatauina le aisa. Ae o lea matou te suesue atu, tulou foi le faafofogaaga a Samoa aemaise le kamupani lea o le Samoa Observer, ua tele a latou faasalalauga o lea ou te faamaumauina i lalo, e le sao ma e bias. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia malie avanoa ua oo i ai se faamatalaga, leaga o matou e vaaia le issue ina o laisene. Lena, faalogo lelei mai oe lea le tama lea o, a, le tama lea o foi o, o, o Mogo, a, le tama loa o Mogo, e faafia oe le toalua le Mogo, a, faalogo lelei mai. O matou, le saunoaga a le Afioga i le Minisita, o matou e issue ina ia laisene. E le mafai la ona issue ina e le revenue ni laisene pe afai o le mea lea lea e faaletonu mai lea. O le la faafefea la ona e sau nei e laki pe o i ai sou laisene i Samoa ae sau taumafai e gagā le mea lea. O le vaega lea lea ua saunoa mai ai faalogo mai pua o lou ulu, o le vaega lea ua saunoa mai ai Talapauga, o latou e issue ina. Pau lava le mea ia manino. Lona uiga, e vaai latou lea i le moni ma le faamaoni o le faatinoina o tiute faiva. E le faapea e te tataa lava sau alu fai au tala, ia, a, alu i o. Faafofoga lelei i le mea lea, lea molemole atu i le alii lea o Iti. E te le feluai feluai ia ua sola lau kolo ua mogo ua sau mai ia, sau lau taufaleaga i luga. E le faapena le faiga o le revenue, le, le, le Matagaluega lea e i ai ia Talapauga. E saili pe o faamaoni, lea la e sau atu i i, e le o faamaoni le ia le, le observer. O le a la le mea e te au ifo i le observer lea e maua lelei i i, e le tatau ona toe issue ina se a foi. Ona e a? Ona lea e le faamaoni, a lea ua uma ona aumai manino e le Afioga i le Palemia. Ua faasa, o le a mea e mafua ai faasa? Ona i se a? Ona ua le faamaoni ma savavali i tuutuuga e pei ona i ai media a le atunuu. La e pisa mai la le media council a le atunuu, o ai la i ai? O la e i ai mimi au tagavai ia ma ma maiga o ai e o ai e talitonu i ai? O ai e talitonu i tagata e nonofo mai o? E leai se isi e talitonu i ai. Le ala foi lena ua matuai matagofie le aumaiga e le Afioga i le Minisita o mataupu lea. Mea sili lea la ua aumai a o maimoa le afe ma afe o tagata. Leaga lea e manao outou, aua le aumaia faalauaitele, pei o le mea lea na e tautala mai ai, aua le aumaia faalauaitele faapea, ona e le o i ai le tagata. Leai, o le mea lena, o le mea a le Minisita. O ia latou e issue ina la ia le laisene. E tatau la ona faasao mai e le laisene, e ui e leai se Tulafono i totonu o le Maota, ae e tatau ona faasao mai, leaga o lea e le o i ai lava se galuega o fai e le Observer. E leai le vaai atu ua faasala mai le Observer pe na fai mai lava ua tatau ona, ae le o i ai lava se galuega. O le mea lelei lava lea ua aumai e Talapauga se i faatilia e le atunuu. Newspaper mai sau lava le Initia le taele sau lava alu pule le newspaper valea uma atu ai ma le vaega lea o le Mesio ma ma Aipeli ma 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 latou ia i le lafi mai tua i a. Ko ai foi le Observer ua o faatasi le Observer ma le TV One. Pau ai o tagata e aumai le latou taufaleaga, na o sailiili ma le vaega lea. Sau foi le sepo lautele, ae pei ona fai atu, Samoa, e le o toe pogisa le atunuu. Ua malamalama, malamalama uma le atunuu i mea a oe lea toeaina lea. Vaai la, vaai la i mea le toeaina lea, a lele ua, lea ua susu atu ai lava ma le tama o Iti. Leaga o, pau lava lea tagata muamua e sailele, lea. Ma le aualii ai susu uma lava na e i ai le alii na o Iti, fai tala pepelo, a lea e oo mai i le taimi lenei. Ua vaai la i ai i gagana, maua o la e tou i le uso i Iti le maliu o Tuau a le vave ona liu a. Le liuga maia la lea ua tatou vaai ai i le ata le mea lea ua taoto mai nei lea. Fai mai a, e le tatau ona e aumaia i luga le mataupu lea. Ka foi avatu ai na o le ola pupuni lava lea e pupuni ai lona uso, pe na le manao ia ia Talapauga, aua ne i toe aumaia i luga ni mataupu faapea. Ua pei o le tagata sa nofo ona matua i totonu o le mea lea. Mea foi na e te ola mai oe e mogo faapena le alu oe, ona ua mogo ai ma lau amio, ona e a, e le o oe se Samoa. Na ou fai atu ia te oe, look at yourself, tilotilo oe ia te oe. Pe faapei e faapea ni tagata o lou atunuu. Ia lena. A sau ia polokalame ke fia kama, you know, yes, so what the, you know, e iloa uma e tagata fai ni ituaiga, ae pau lava le mea na e te ola ai i ina. E te le o faigaluega. Na le laufa solo pei a oe le mai le mai misela na le o tagata. Tusa lelei lava oulua ma tagata. Te lua le faigaluega, a fai mai nei lua polokalame pei o tama foi faigaluega mamafa. Se aua le aua le faataitai fua ia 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 Fonty. E pese atu lava ala e work. Ia pei o fai atu, e leai lava se mea a lea ua talanoa atu ai, oi Ti, e leai se mea e te faamana ai oe, e le i ai sou matua sa nofo i totonu o le Palemene. E le i ai foi ni ou tuaa sa o i tautauga, a. Sa lau talanoa atu a, leaga o lou grandfather sa nofo i le ono loa i totonu le sailiga pule ma sailiga a, a le tofa a le atunuu. A oe, na le vaai ifo lava ma vaai se isi a, e leaga e mogo tatou a. Faatalofa atu ia Sofia Ioane, a. Faatalofa atu, toe faatalofa atu si ou tuafafine ia Fale, a. Malo lava Fale na tapu, malo lava. Ae faapea foi, ioe, sao lelei Sofia Ioane, a. Faapea e tutusa le la atamai ma Pauga. E le taitai se... Ke iloa alii Sofia Ioane, e le taitai tutusa. Sao lelei oe. La faafefea ona sau e le faigaluega i Niu Sila? A, pau la mea o fai sa feluai luga o vaalele, a, e ave mea ia vaalele ma pau lava lena. A, a se upu la le alu faigaluega, matua musu e, la e ola penefiti. A, sau le tagata ola penefiti e faatusatusa atu ia Talapauga, e suetusi le tamaloa, e i ai le master le tamaloa, ae sau le faavalevalea, e le o se Samoa sau alu fia fai mai aua ne i toe gagana mai luga, oh, sole. A lea ua fai mai ia Pauga nei, o latou e isuina laisene. E vaai latou lea i le moni ma le faamaoni. Ae o le mea lea e manao ai oe a Memogo lea foi, e aua ne i ne i vaai mea i a e free a le alu a le observer i latou mea e fai. O le mea lena lea e te manao ai, le ala lena lea e fai atu ai, aua le avea lou palaai a e loka lou uso i le mea lea na maliu ai tuuau, ma mea la e sui ai fua le attitude na e ola ai. A, alofa atu foi a mo Sofia Ioane. A, talofa Sofia Ioane. Manatu lelei, faatalofa atu, manatu lelei, malo, malo foi Finau. Faafetai tele e mafuta mai. A, a, Tuna Vau Mea, talofa lava si ou uso. A, ou te iloa lena sa i le maota gasegase. Ia, Tuna, ia e faamalologa le Atua. Le vaai atu na ua e malosi. A, ia faamanuia atu le Atua, aemaise foi ia Nia Pele, faatalofa atu, malo. Fale na tapu Pesamino Aiulu, ia malo, faafetai. E manaia nai tagata ia, a, tatou ma pei ona fai atu, pe toalua pe toatolu le tatou, a, e on a tatou. Aua ne i galo, ou te toe avatua i le aso lenei, ia le molimau a le tama lea lona atalii lea sa maua afia, a, ia, ia Palisia, a, aua ne i galo, ou te avatua i le taeao lenei. Tau amata ona, e lelei le tatou oo i laga, se i tatou iloa ai mo le fafine, a, pepelo ma le, a, ae, na, lea ua fai atu ia oe le iti, talanoa le tagata o le Samoa. Full Samoa, a talanoa mai lau alii, e foi le uso ia Manatu Lelei, ia Mau Han, Siata, leaga o matou uma Samoa, full Samoa. Ae talanoa mai oe e le o oe Samoa. Look at yourself. Pe faapea se le tino se a, ha? Aua la e te tau faaleaga ia Talapauga, e poto atu ai Talapauga i oe, e te faavalevalea. E te le faigaluega, gale vai tama fai, na fai mai polokalame i Niu Sila. Ae mai, na i ai latou pisi, na e, na e ave pasi lau tama o Manatu Lelei, a, na e maua le taxi a, faigaluega lelei, a o oe, tautala mai tagata i luga o le Facebook, a, ia o la e faigaluega, a, tasi na vaega Samoa aua ne i, a, o le isi vaega pe a ou toe manatu i ai, o le vaega lea i le tetee lea Fiame, ua ala ona toe tepa i tua i le mea lea e tetee Fiame i le mataupu lea, a, leaga ua leva ona puipui e Fiame. Ua leva ona puipui e Fiame. Manatu e aveese le laau i le Malietoa ae puipui lana vaega o lea. Pei ona fai atu, o le tagata lea o Lefau Harry Schuster, the come back and say, lea e tetee, lea e matua tetee ai le a, le fai o le drug test, lea e au ia Fiame. Latou uma ia. Ae a toe tomanatu ai i tua Samoa i le mea foi lea sa Faaali ai le finagalo o le lomatua ma tetee i le Afioga i le Fofoga Fetalai ia Papalii Taiumasapa. Ua toe oo ai lava o lagona ina ua tatou vaaia le matautia, a, le matautia ma le, i lea foi vaiaso, ou te tago e toe faaali atu ina ia manino lelei le feau lea. Fono, ae toe tuu avanoa. Tuu avanoa e a? E toe poupou, po o le avanoa e toe fai ai nisi tala a le Itu Agai ma le Itu a Gagaifomauga Nu.3. Se malie lava lau Afioga i le Tamaitai Palemia, se malie lava. Ua matau atu pei o lea ua e agai mai i le Nofoa, ia ae o lo o taatia le tatou lafo. O lea ua e talanoa i taualumaga ma le process. Finagalo malie, o lea lava e tufa atu ia pepa o le galuega i lau Afioga ma e silasila i ai. Ia a o lea e matau atu, o lea o le a toe agai i tua i tatou galuega ua tuanai atu. O le mea lea, tofa-malie, o lea ua gasolo le galuega a le Palemene, ae agai ia lau saunoaga i le tatou lafo ia ona faauma ai lea o le tatou mataupu. Ioe, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le uiga lena ma le autu o se manatu, o le faagasologa o le mataupu lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua e saunoa mai ua tatala mai le toe aumai o le lafo lenei o le lē faatuatuaina ona e ese lona uiga mai le vaiaso ua tuanai ma le lafo a le sui o Ua ala ona ou avatua le vaega lea Samoa mo lou silasila, mo lou faafofoga. O i lea na amata ai na tau a, na tau i ai le fesetaiga lea ma le ma le nanau a le loomatua e aveese le Laauli a le Malietoa ma nisi o vaega o le tatou faigamalo. Pei ona avatu pea ma avatu pea vaega tuai nei, o i na amata ai ona taalo mai le loomatua i tua. Ae tou silasila ia Ponifasio na e nofo i autafa. Na uma loa le aso lea, tu loa ma Ponifasio i luga. Ave le te. Le uiga o lau tala i le mea lea e fai atu ai, ua leva ona taumafai le vaega lea e aveese le Laauli a le Malietoa. A tou silasila i ai i upu foi sa tautala mai Fiame. Ia, atonu o lea e manino le auga o le faasalalauga e mataupu afua mai i moliaga o lea sa umia le tofi Minisita o Faatoaga, Faigafaiva, ia ma nisi o laasaga ua faapena ona tulai mai i le tuueseina atu ma le Kapeneta, ia o nisi foi o faaaliga a le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi i le faaiuga foi na fai ananafi mo nisi o Minisita o le Kapeneta ua faapena ona faamalolo. Ia, e fai sina umi o lau faasalalauga lea na fai, ae a faapea o lea ua mafai ona outou maua le auga o le feau, ia, e le taumate o le tele ia o outou mau fesili o lo o fia saunoa mai ai, ae pe lelei le tatou fai mea faasolo. Na fai le saunoaga lea a Fiame ma 45, 45, te ave solo nei lima. A va vau a ko se sia pa o mai makai ni ko pa. 45. 45, a te ave solo nei lima. A va vau a ko se sia pa o mai makai ni ko pa. E sa pa ua na vana koe mei. Ko sa ua koe soli a te me. Langa kau kingo. Uma loa. Ae tu sasae i luga Fiame ua pei o se isi Palemia. A. Lea na tu sasae i luga i le malosi o le alu, ua pei a ua o le lauga a le isi Palemia. A. O lona uiga, ou te matua teena. Ou te matua teena le Lipoti a le Komiti. E le gata ona e tulaga ese ma le lafo ua faatu atu e le Malo, ae i ai ona mafuaaga. Ma o mafuaaga nei lau Afioga ou te teena ai le Lipoti a le Komiti lenei. Ou te teena le mau o lo o aumai e faapea o le soligatulafono a le Peresetene e le i faia i totonu o lana galuega faafaamasino. O le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ana ta le ulu o le leoleo po ae oti, e loto lava i ai le Maota lenei e faaauau. Ia, atonu o lea e manino le Lena, ko faafofoga. Ke le mea ke fia aka ai. O le tala a le toeaina o Sailele. O lona avaavau toeitiiti lava toulu mai matai ifo i fafo. Sole, fai atu le ula, a. Leai ma se talanoaga a nei le loomatua ma lenei vaega tatau ona sue ai Sailele. A o le mea lea e i ai nei, na le leu fai atu loa tala fai mai o le a sue oe, o le a sue oe. A upu ia tau tala ai Sailele, e matua maogaoga a. A tau pau mai tai ifo i fafo. Ioe, e ala ona ou talanoa atu i mea ia. Ua faafofoga i ai i lana taupulepulega mai le amataga o lana tala, o lea ua manao e aveese mai le sa avea ma Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Sau ai loa ma isi i latou o Minisita ua faamalolo. Ko vaai la le pule lea pe a silasila i le tetee lea ua tetee nei i le faiga o le test drug. Vaai le matua, lea ua matua faailoa mai i, e le o se mea fou le ai aisa le loomatua lea. Ko vaai la i foliga le mea sa i ai muamua a o i ai i le HRPP, le sa tua i luga tetee ai Lopati Akila. A o le a nei, ua nei, what's happened now Fiame? Lea la ua tou silasila Samoa i le tagata sa faia le tala. Leva na naunau Fiame e loka le Laauli a le Malietoa. E le o se tala avane ai leaga o mea uma ia. Ko vaai le mea la na finau ia ia Fiame i le taimi o tulai mai tagata lea o Lopati Akila, iloa lelei ia e Sailele, o le tele o fanua, o le tele o matai e pule ai ia ae tu mai o leaga e pau lea tagata e faalogo ai. Manatua leaga vavae ese lava e le tagata lea le tagata lesitala foi ia mo mea o pule faatonu, manatua a fai lava faamasinoga a, ia e i ai lava nai toeaiina pule faatonu o atu e iloilo lea mataupu. Tulai mai a Sailele, tipi atoa Sailele, faafofoga faletolu lea Sailele lea, faamasinoga. Lea la avatu loa Lopati Akila e tietie mai luga, o le a lava mea, se se ua avatua le mea lea ina, a o le mea lena lea sa gaugau Fiame, lea ua tautala mai Fiame nei. Le gata ia faamalolo le Laauli a le Malietoa ae toe tilotilo Fiame i lea, i Minisita foi sa i ai, aveese ma taavale. Aisea? Naunau Fiame e pupuni le lako o le aisa i Samoa, leaga o le taimi lena o lea e le alii lea o Leatinuu. Lona sister in law taimi lena la e pule ai o le le a foi le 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 custom. O ia la lea e lako ai container lea avatu i nei, lea e tumu le aisa. Faigofie ona aumai le sister in law a a Leatinuu i tua ia container na. E ala ona ou avatua mea ia, a, leaga o le mea lena lea ua tupu i le taimi nei, o tagata pito sili na ona matua ave le a, tau faaleaga i le faigamalo. Se i tou silasila i le mea lea le ina ua tulai mai tagata lea o Lopati Akila. Taimi nei o le Afioga i le Pelesitene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ua feagai ma lea tiute tauave. Mo le silafia o le Tulafono fou ua tutoatasi ai le Pulega o lea Faamasinoga ua le o toe faaaogaina ai ni faatonu, ae ua na o faamasino lava e tauaveina suesuega o mataupu ma faia faaiuga. O le toatolu o alii faamasino ua filifilia Ua maua ai nei le aofaiga e 25 o faamasino o le faa. Faasalaga lea, 7 tausaga, faaoolima ogaoga. Ae fai mai e a le Palemene o Samoa? Tatou alolofa i ai. Tatou alolofa i ai ona o le tama sa faigaluega i inei. Ua tatou avatu ia Fepuleai le isi advantage. We are conveying to Fepuleai an advantage e le o maua e isi tagata. O le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ma ou te matua teena le Lipoti a le Komiti, ma e tatau ona toe faafoi lenei Lipoti aua ne i toe i ai i totonu o faamaumauga a le Palemene e tauvalea ai le tatou Palemene. Ma e tatau ona toe faafoi lenei Lipoti aua ne i toe i ai i totonu o faamaumauga a le Palemene e tauvalea. Taimi nei o le Afioga i le Pelesitene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ua feagai ma le Ko vaai le suiga le loomatua. A. 7 tausaga e tatau ona loka ai a Lopati Akila. Tuu avanoa ai ai, sailele ma le HRPP a, alu pea e tu mai, ko vaai ni tagata lea o gafo'i keiki. Le matautia o le tagata o Fofoga Fetalai. O ia sa taitai komiti i le mea lea. O le ala na tala i le taimi na laku ai le palota lea na uma atu nei. e le toe fia alu i le HRPP leaga e taotaomia ai lona aiatatau, taofi uma sailele latou gutu. Ae tou faafofoga la i Samoa i le mea lea na lea na nofo nei ma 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 fai mai lana tala lea nei. E talia Lopati Akila, o ia tonu lea na talia Lopati Akila i lea tatou te iloa ai, o tagata uma sa i le HRPP na uu uma e sailele gutu ma latou ua. Vaai lea la ua lea faatoa gagana mai nei i le aumai o le palota, e le toe fia o le HRPP leaga ua leai se aiatatau. O le tala foi lena a le Atinu'a fai. A lea ua aumai nei i le vaega lea. Le mea lea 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 e oo mai le taimi nei, o lea e sao atu ai lava i mea ia, mea faavalevalea ia. Le ala foi lena lea e faapena mai si mativa lea a Pelese ma ma isi faamasino, leaga o i lea na auala atu ai. O le tagata lea o Lopati Akila, e maualuga i tasi lea tagata lea na te uluuluina faamasino o le atunuu. Leaga foi sa maualuga. Ko vaai le mata le le matautia o le mea ua nofo ai ma aveese le itumalo lea. Ua aveese mai ai le faamasinoga ma pule faatonu e iloilo se mataupu ogaoga. Ae oso le tamaloa point ia ia Akila, ae point mai Akila ia Lemesio. Ko vaai le matautia o le mea lea e ala ona fai ma ou faaali atu vaega ia, leaga e toe tomanatu tatou ua leva tele ona fai e le fine lea, le aisa. Ua leva tele ona ia faatamaia ma faia le aafia ai o nai tamaitai i le fine lea. Le ala lea na matua tu tetee ai Fiame i le drug test lea na fai. Ioe. Lea la e auai ma le aualii ia o le fau ma isi aualii ia, leaga latou, latou mea ia e fai. E leai se mea latou e fai faatulafono ai ni tuaga, ni, ni suega laisa i totonu o le Palemene. So o se taimi lava leaga o outou lea o le au taimua lea lea e muamua i le faigamalaga. O matou, na matou faalogo atu outou. Faafefea la na matou faalogo atu ai o kilia mai outou? Aisea la na tetee ai? A lea. Ma le manaia ia o le tala foi lea Fiame a i le i lana aumai, e 7 tausaga le faaosala le le tulaga o le falepuipui e oo i ai le faasalaga e oo ai ia Lopati Akila. A lea sa outou faafofoga i ai? E 7 tausaga falepuipui ai. O se faataitaiga, aua le taimi o la e lelei le loomatua, leaga aumai lana tala lea, o se faataitaiga leaga lea mo tupulaga a Samoa o e fai mai e omai i totonu o le Palemene. O le a? O le tatou talia o le tagata fasi o tagata leaga o le upu lena sa faaaoga e Fiame i le roadshow. A tuu i se isi itu le faasalaga ma le moliaga a Ropati Akila, o le fasi o tagata. Ioe, fasi o tagata. Le ala foi lena lea ua faaaoga atu leaga ou te follow i le upu tautala ai le loomatua lea. E ala la ou talanoa faapea, i le taimi na sui mai ai le loomatua. A, sa i ai le mea lea. Ae ina ua oo loa loomatua le pule ma fiafia loa e, a, e faapea le tamaitai, o i ina lea na mafua ai loa, na oti faapea le mea. Ua vaai la i le tulai mai Fiame, tu mai ua le o Fiame muamua la. Ua le o Fiame la sa tatou vaai muamua i ai. La ua sola atu Fiame. Faatalofa atu i nai ou uo a, a Selmotafa Ron Heleso, malo. Pologa Salimu, faafetai tele lava Pologa Salimu, malo soifua manuia. Ia ua gugumi atoa lalolagi i mea piopio a Sailele, ia sao lelei. A, ia aemaise foi lau Afioga Leota, ia aemaise foi po o lau fetalaiga Fesolai. A, se avatu muamua le tatou faatalofa ia nai tagata ia mafuta mai. A, Jerry Faalogou, ia malo lava Jerry Faalogou, lau Afioga Leota. Ia e faatalofa atu i ia Tuiloma. Si uso ia Tuiloma Seve Kiasi Fesili, le mafuta mai Amerika, tama matutua ia lea e a, le mafuta mai i Amerika, ia feoai i loli lapopoa. A, malo lava, ia pena foi ou toe faatalofa atu le uso ia Manatu Lelei. Faafetai tele, ia manuia le polokalame, ia manuia foi le polokalame ia i lau susuga Manatu Lelei, Sofia Ioane, faatalofa atu Pesamino Aiulu, malo, malo lava Pesamino Aiulu, aemaise foi Alexandra Frank Kalolo, ia malo lava, malo Turisi, ia malo lava Alexandra Frank Kalolo, malo Pologa Salimu, Loi, Loi Yu Lafaele, malo, malo lava Loi Lafaele, aemaise foi ia Lydia Pule, talofa lava Lydia Pule, ia ma outou uma ai e mafuta mai, ia malo, malo lava. Na e ala ona ou toe avatua vaega ia Samoa, se i toe silasila i ai i le suiga i le tamaloa lea, lea na sui ai le tatou, a, le tatou atunuu. A, e oo mai la i le taimi nei, tasi lea auala lea e kolosi ai i totonu o le o Faamasino, tagata lea o Lopati Akila. Aua ne i faaseseina, o le tasi lea tagata lea e lafilafi mai tua o le mea lea. Ae aua ne i galo ia te oe Fiame, le vaega pito sili lea matautia, o le mea lea sa, sa tupu fea? Sa tupu mai i Vavau. Lea na manatu ou te taumafai ina ia toe avatu lava vaega ia leaga e tatau lava ona toe, a, le ala lea e faapea ai le lomakula Fiame, i le maliu lea na maliu ai ia Caroline Gerben. O le tagata lea sa ma faatalanoa, leaga o matua, o le tagata tonu lava lea o si ona alo lea sa maua asia. Faitaua le faaupuga lea e sau i le molimau, na faalogo aku o talanoa ia le fafine no ia Papalii Sio Fitiao ma Fiame. Na vili ia Papalii Sia Fitiao ia Fiame ina ua uma ona faataunuu malaga faaupuga na fai ia Fiame, Fiame, ua uma ona fai le mea na e manao i ai. Ua uma ona faataunuu le mea na e manao i ai. O au la, o le mea na manao i ai Fiame, fasioki. Lea la ua call mai sia i ia Fiame, ua uma ona fasioki. Alu loa, fai atu loa ia Fiame ia sia alu i tua i Lotofaga, i lona aiga. E le i alu i le aiga o Fiame i Lotofaga. Na alu i le beach la i Vavau. O i Vavau, i ina i Vavau i le beach. O ia foi sa vaaia le fafine lea o Papalii Sia Fitiao i le po na taunuu ai. Taunuu atu taunuu atu Sia Fitiao i i le beach lea i Vavau. O le tulafono o le beach lea i Vavau, a e alu atu e te moe, e avatu lou aluga, e avatu lou fala, mea uma lava e te faaaogaina e te alu atu ma oe. Ae alu atu le fafine o Papalii Sia Fitiao, e nothing, e leai ma se mea e tasi. Leai ma se mea e tasi. E leaga uma ofo le fafine i le koko. Fafine lea o Sia, Sia o Papalii, Sia Fitiao. E leaga uma ona ofo. O le manogi foi lea e alu atu ma le fafine, o le matua leaga faia manogi o le koko. Ioe. Na, na moe ai lava le fafine lea i le po. 5 le vaveao, ua leai se isi. Ua leai se fafine. Na o lana ato na lea taatia mai. Ioe. Olo e sue. Mai, sue kogavao i luga e alu matafaga. Ua kekeʻi a lakou lāua i le mumu o lago, tulou te upu e tō ia te au, ua keʻi le mumu o lago. Ma le vaai atu, o la e pulou mai le tagata i le laukaamu. Ioe, o la e pulou mai le tagata i le laukaamu. Sorry. Alu atu loa i ai le matai, fai i ai latou te o. Ua fiu le matai e tauagau. Oh. Fiu le matai e tauagau. A o Fiame, na i ai i Fiame. Oh. Na i ai i Fiame. Na alu Fiame, ae galo ai le ako Fiame i le wallet. Okay. Le tala Fiame na fai, o le a ou alu ke i ua maua mai ai ma au e leoleo i. Oh. Ka koe o le upu, ka koe o le tala Fiame. Ia. O le a ou alu ke i ua maua mai au ma au e leoleo i. Sorry. Silasila la, o le fesili, o fea la o i ai le ako? Auā na tatala e le taulelea ma le ma le matai le ako. Fiame, Naomi ma Taafa, lai le ID. Foi. Auoi! Ia le mea la lea ou te fai atu ai, a, le mea lea ou te fai atu ai, aisea ua tou tetee i le Afioga i le Palemia, a, aisea le mea ua tou soona, a, lea, o le auala tonu lava lea ma le mea tonu lava lea, a, ua outou naunau ai ina ia matua faatoilalo le faigamalo a le Laauli a le Malietoa. A lea ua lea matua folasia fala o oli. O le a le mea la i totonu o le card? Fiame, Naomi ma Taafa. A. O le fesili, o le fesili o fai atu nei, a. Fea o fai ai suesuega lea na o ai leoleo i o i le, a. Ko vaai le le taimi o Logo, a, le taimi na lea na matuai pupulu, matua lea na matuai aumai lava e Logo i luga le mataupu lea. E leai se mea o faamaonia. Pau lava le tina na sau sau o i le fale lea sa tupu ai. Leai, uma lelei le talanoaga na Logo i le fale lea na sue atu ai mea i le fale foi lea o Sia. Leai ma se mea na talanoa i tua i Vavau. Pau lava le mea na oo i le tala a Logo i Vavau, ia na matua fai mai tagata Vavau e le moni ia mea. A o tagata ia e gagana ma matou faasoa, o latou fanau ia na na alu laveai mai sia. Ko ai ai, lea ua iu ua galu sia i le eleele. Tulou lava tau aiga o sia, lea ua iu ua na alu sia tina atamai Papalii sia Fikeaol i le eleele. A o lea e pese lava le loomatua lea. Ko te silafia la le mea lea e tetee ai le loomatua lea i le aisa. Leaga so se tagata lava ea e ula le aisa. Lea na fesaunoa Laaulialemalietoa e 200 ma tupu tagata lea ua amata na faaletonu latou mafaufau la i o. Matua pogisa atoa le mafaufau. Latou te le iloa le mea la e fai, la e faapea latou ia o la e la e fisifisi le taamu foi lele a faapea latou o la e valuvalu alo ae matua ogaoga matua matautia le a le faaosala. Tama foi ia e matua pigi lava le pigi a la e talie ia pe ua ua foi matua le mea lea o le aisa. Na ala ona fai e tagata aua o tagata sa latou faaaoga le aisa, o tagata saienitisi a mo tagata foi e suesue le lalolagi. E ala la ona latou faaaogaina le tama lea ina ia umi ai le latou alive foi lele i latou suesuega. Latou loa ma Samoa a a i taimoa latou loa la ia fai loa ma le mea lea. Lea la tou vaai la i Samoa i le matautia a fai foi le palagi e moi tou vaai mea ia tupu nei e fai faalima ai le faatinoga o se faiga o se faasalaga. Matua matautia le faiga tuai ae vaai atu tagata la e faia e ataata e pe le o ano i ai. Pe na uma lava le mea lea sa fai e le vaega lea ia i si tina lea. Ua foi le ano i ai, leaga foi la ua matuai ua alu faapea, la e faapea latou ia o la e vavalu le talo, la e vavalu le ulu, la e, ioe, e le o, latou te le o oo i ai so latou lagona i le taimi lea. Manatua le tala a le tagata, sue atu, o la e fea? O la e, ua le iloa ua le i i ma le fale lea. Leaga foi la ua tea ifo le, ua tea ifo le oga, a, tea ifo le lele. Toe mafaufau i ofu le ofu ai, ua matua leaga faia e le toto. O le a la le mea e fai e le tagata ua tea le sola ese loa ma le faleoo. Alu loa, lalo loa i le mea ua taatia ai, ua manao a alu atu ua tai tai. A, le agaga le tagata ua oo i le malamalama ua malamalama ae le mafaufau ia. Pei e sese, pei e sese lau mea na fai. Aua pei ona fai atu, o le faatinoga o le vaega lea o le faalavelave, matua leai ma se popole, aua foi la matua ova lava se mea, le ala tonu lena e musu ai le fafine lea e fai lea, e musu ai le fafine e fai le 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 test lea o le drug. Leaga e iloa lelei na ia, o lea e aafia ai. Fea o i ai manatu lelei sa, a, ko manatu lelei sa outou fai mai e saili le amiotonu, se i ma le a lea. Tasi lena vaega, part one o le tatou, a, a, le tatou, fea o i ai au upu sa e fai mai ai talofa e i le Laauli a le Malietoa. O Laauli a le Malietoa e i ai le meaalofa o le faamaopoopoina o se vaega. O e matua au upu ia na fai Fiame? O e matua upu na fai o Laauli a le Malietoa o se tagata o lo o i ai le taleni a le Atua na te faamaopoopoina se mafutaga toatele. Lea la ua faatino pei ona aumai ai lau upu, a le a le mea ua e toe tetee ai? Ae na fai lava lau upu faapitoa mo Laauli ona ou te iloa mai le taimi foi o matou i ai i le HRPP, o le meaalofa lea a le Atua mo Laauli, o le faamaopoopo foi lea o le tapena e fai o lana vaai i mea e tatau ona fai, o le tapena mai o tagata e faatinoa. Ia ma le isi foi ana meaalofa foi lea o le gagana. E lauga, e tatalo, e pese, e ote, ia, o mea uma lava ia foi lea, ia ua fai lava la lau tala foi lea faafetai faapitoa iā ia, aemaise foi i si ona faletua ma le nofoaalo. Foi lea i le vaai atu, foi lea i le galulue i le ao ma le po. Ia, e ono i ai la le faitau pei o lea ou te tau matauina atu foi lea i lau fesili. A faapea o lea ua fai e le tagata lea le galuega, pe le i ai ea se vaaiga a oo loa o lea ua filifili le taitai, pe ua le tatau ea i le tagata na amatamea ma tapena ona ave i ai ia lena tofi, tofiga, aemaise o lea ua faamaopoopo. Ia ae peitai ua iu le filifiliga a le faafaletui, ua faapea ona aumai le latou faatuatuaga ia te au. Ia, ae ao ona ou tau atu pea i le ta talanoaga, aua o lea lava sa foi lea faia le talanoaga e na o sui tauva, e le i tatalaina atu foi lea e faasalalau pe faaavanoa nisi e ese atu loa le vasega o sui tauva. Ae atonu lava e mafai ona ou tau atu. Muamua le itu lea e te saunoa mai ai foi lea ua autasi le finagalo, a o le isi itu, o Laauli lava na faatua. Ae na O Laauli na faatuina au. Ua faafofoga i ai upu a le tagata e faalaka. A. Fai mai a o le tagata e i ai le meaalofa a le Atua. O le tagata e na te mafai ona ia faaopoopo, faamaopoopo se vaega toatele. O le tagata e lauga, o le tagata e pese, ae o le upu ae pito sili ona faamamafa i lana upu lea, ae pito sili ona ou faafetai i le faletua. Fai mai le tala a le loomatua, e le malolo i le po ma le ao. Ou te ofo ia Fiame ma lona toe sosofaiga o ana upu. Ua ia toe ai ana upu. Ua vaai lea i matautia o le pepelo. Lea ua toe fai mai, pe leai ea, pe le o le avanoa lenei ua tatau loa ona ave i le tagata sa taimua i nei mea. Lana faaaloalo, tusa ma toe 100% le loomatua. I le a? O le a ave le Palemia ma le Laauli ma le A o ngā upu mulimuli a ona o Laauli na faatuina gaia. Ina ua faatu la e Laauli a le Malietoa Fiame, o le a le pale na e pale ai? O le a se pale na faapale ai oe? A le pale matagā lea ua e faapale ai le Laauli a le Malietoa. Ua e tu le pule, ua e uu le pule, ua ia te oe le paoa. O le a le naunautaiga ma lau moto tauave? Aveese loa le tagata sa faatuina oe. Samoa se i tou silasila e lelei lava le avatu pea. E manao loa e aveese mai le tagata na na faatuina oe i luga. Le a lau tala na fai oe i le hotel lea i o i le Amerika Samoa a o la e tu le tamaitai le le tagata lea i autafa ma le ma le tou oka lea na avatu. E vili mai loa logo o loa e loka ifo laau. Ko vaai ai. Matautia a a o lea sa sa e tu o le a? Fea la o i ai au upu ia? Fea o i ai le a? Laauli e mafai ona ia faamapopoa se vaega toatele. A lea ua faamaopoopo e Laauli le atunuu. A lea ua manuia le atunuu. Aisea e te tetee ai? Aisea e te tetee ai? Mafua mea uma ia Samoa, na lelei atoatoa le loomatua, na tupu loa le maliu lea o Caroline Kemp. O i ina, na amata ai loa ona sui mai lava le maliu o Tuuau. Manatua lelei, o Tuuau o le tagata lea na mafua ai ona sui le loomatua lea, amata loa ona faasaga loa ia Laaulialemalietoa. Mea tonu lava lea lea e tupu. Aua o ia tonu lea na manatu e loka nei i Laaulialemalietoa i le maliu i le case lea. Ae a nei? E sau lava le Atua toe faatu lona atalii i luga. Ae a le soko faafofoga i upu e fai mai nei, o Laauli e Malietoa o se tagata a e tele mea alofa. A foi la lea ua e tautala mai e tele mea alofa a le Atua la ia. Ko e leai ma se tala sese o Fiame i le mea lea. A tou foi sila foi a pese le tamaloa e pese, a sau foi le aganuu o le aganuu, a sau foi ona faiva alofiaao, e manuia mea uma na te faia. O le ala lava lea e le ofo ai le loto aemaise le lalolagi uma, aisea na e tetee ai? Fai le drug test. Aisea? Ua avea lou fefe i loka oe, ua e fesiligia ai le nofoa o le itumalo. Ma aua ne i galo le isi nofoa la, e le o se nofoa e te nofo ai. E loka oe, ae toe filifili lau tofaga i se isi latou sui e sau nofo i. I leai la se mea e te popole ai i le nofoa, a tou vaai i au upu fai ane. O mafaufau ai taimi lea na aumai nei le malaga lea na aumai nei. Oo mai i nei, te vaai Samoa i le mea sa tupu i nei. Faasavali lou matua i le, a, le, le, le kapeta mumu, e oo i le po lea. Ai a saunoa mai le Afioga Laauli i le po lea sa fai ai le, le matou dinner i, a, ua na, ai a e saunoa mai, te vaai atu, ua ou sau nei atu tilotilo atu foi lele i le, i le latou laulau. E tau, e saunoa mai lava Laaulialemalietoa, ke vaai atu ai i maka, e le o comfortable lelei le loomatua, a, i saunoaga a Laaulialemalietoa, a. Lea lava e le i leva ona o atu i nei ae malepe mai loa, sa, leaga e, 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 o tatou e i ai lava lagona foi tatou te iloa le mea lea o le a tupu. Tou silasila la ina taunuu atu ai Samoa, o le uiga o lau tala, lea ua outou faafofoga Samoa i le molimau lea, i le lelei o le tamaliiaga uma o Laaulialemalietoa, na matua ave le loomatua le i luga, ae na maliu loa ituau loa lelei e le loomatua le sootaga lea ma Limogi ma Lefau Harry Schuster. O i lea na mafua ai loa na amata loa ona faasiusiu mai vaai le lenei mea faatauvaa. Fai le amiotonu e o i Matagaluega a Leoleo e fai, a lea ua avea ma mea la la sau ai taumafai e sosofa le afioga i le Alii Palemia. Talofa e i le lau. Ia lena. Lea la ua outou faafofoga i le part muamua o le tala a le tagata lea, lona atalii lea sa, sa agai atu ai. Ua outou vaai i le leai ma se mea o lotea i le taimi lenei. Fea ea o i ai nei mau mea ua tupu mai? Lea la fai mai, na alu atu tau le ua i le po na. O le, o le maota lea i Vavau, fale, fale Ia, e lava atu ai malaga fala, a lea ua matuai tau mai nei, tau mai lava nei. Le isi la vaega lua, na alu atu le vaega lua, a, ia i le mea lava lea e tasi, ia ae lelei lava, se i avatu muamua le tatou ad, a, se i tau koma laitiiti lava, ia, toe oso lea tatou. Ioe, le Pasefika League, le Pasefika League, e leai lava se tasi faleoloa i totonu o Melipone e tutusa lana auaunaga ma le tatou Pasefika League. E leai lava se faleoloa e soso atu pe latalata atu ia ina ua tulai mai le Afioga Tupia Fomina John ma le faletua ia Lite ma le auaunaga o le tatou Pasefika League. Le tele o taumafataga manogi lelei ua tapenaina saunia lelei mo oe aua lou afio mai. Aisea e toe faatali ai o le la ua i totonu o tatou ai ma tatou maota ia le laufanua matagofie o le Pasefika League. E te susu mai so se taimi e matuai maua le avanoa e te saoloto ai ae aua e matuai paū paū lava le tele o le tamaoaiga e te maua i totonu o le faleoloa o le Pasefika League. Oka oka lea ua outou silasila matagofie le tapenaina faafilitoaga e le Afioga Tufia Faumuina John ma le auaunaga o le Pasefika League ia le latou faleoloa aemaise ai Samoa ua o lo o manaomia le fesoasoani e ala i tupe alofa i Samoa e pau lenei faleoloa o lo o maua uma ai vaega o lana auaunaga. Nisi nei o tamalii o le tatou atunuu sa faapea ona faasoa mai e a sou silasila ma sau tataga'i i le tatou faleoloa lea. Oka oka, ne manaia le faleoloa a le Pacific Rim. It's very nice. Oka oka. Ia, e a, e a, e a tama lea? Ioe, matagofie tele tapenaina e le tatou faleoloa o le Pacific Rim. E a si tinā lea? Ioe, o le manaia ia, o le matuai matagofie ia o latou oloa, aemaise tupe lafo i Samoa. Faafetai Pacific Rim. A sa e toe faatali ai, fia mai tala mai a o tatou ueva, ae le gata foi lea, lea ua i le tasi a le faleoloa o le Pacific Link ia i tonu o le aai ia o Dunstan Road. Faafesootai mai loa le numera 0409 634 431 0409 634 431 04 09 634 431. Le isi numera e te faafesootai mai ai le tatou pulega o le 0419 022 771 0419 022 771. Vili mai loa, tatou feiloai ma se i o tatou poupou sangi ai, lafo foi tupe aemaise la pusa i Samoa. Talofa, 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 talofa lava. Ioe, po o le a lava le tele o feau ma galuega o le aso, e maua loa le meta ua lava ma toe lea. Aua e maua ai le faamamaavega ina ua e tagofia le meta ua so se gasegase ua pepesi mai nei vaitau. Ae aua te pone o le meta lava na te fofoina i lalo. O le a lava se gasegase o lo o e aafia ai, aua e te pone. Na lou vili mai lava le tatou Kusili ia le afioga i le Fatoa ia Fale ia Tapu ia po le afioga ia Falevalu a Saiga Falava i le tatou numera lena 0488 99 5235 0488 99 5235. E leai leai lava se isi lava fualaau e sili atu na o le meta. Ua na o le meta lava o le tali lea o ou manaoga. Ona tatou maua lea o se aiga fiafia ma se aiga manuia pe afai tatou te inu le meta e maua ai e tatou uma le olaga fiafia ina ua aveese faamai o lo o aafia ai lou soifua o so tatou ola i nei vaitau ua tetele mai faamai ua tetele pipisi mai natura faaneionapo a o le meta o le tali. O lau nei loa tatou telefoni na 0488 99 5235 0488 99 5235 le afioga ma faafesootai saoa le afioga i le Tamaitai Pule ia Fale na Tapu ia po le afioga ia Falevalu Seiga Fulava. Ia, aua ne i galo le tatou faasalalauga lena o le tatou Pasefika lena. Lea ua lata le taimi e taunuu mai ai tatou tagatalo ma tatou tulaga faapena, lea ua lata le taimi ona valaau atu lea o le tatou atunuu, tatou Pasefika Link, so o se vaega lava e te manaomia, na ua i ai le tatou telefoni e momoli atu ai foi le faamalo ma le faafetai tele ia i lau Afioga Tupufia Faumuina John ma le faletua ia Lita mo le auaunaga. Malo le saili malo. Faapena foi ona avatu le tatou telefoni lena o le tatou Meta. A aua ne i galo ia i latou o lo o fia maua le Meta, ia o le tatou telefoni lena o 488 99 52 35 ina ia faapena ona faafesootai mai ai ia le faletua ia Fale Natapu ma le susuga ia Luaiva. Ia malo lava ma le fanau le saili malo. Faafetai tele Alexandra Frank Kalolo le mafuta mai, Vaa Pauleta faatalofa atu, ia Pologa Salimu, ia Jerry Faalogo, talofa lava i lenei vaega o le tatou polokalame. Aua ne i galo ai nisi o outou o lo o manaomia ia le vai faalenatura, ia le meta lena ua i ai i totonu o le tatou auaunaga ina ia faafesootai sao lava ia le faletua ia Fale, ia ma i latou o lo o manaomia ia le vai mo so se gasegase aemaise foi le tatou sasalapa, ia lea ua maua atu ai nei. O le isi vaega lea ou te fia faasoa i ai, pei ona fai atu Samoa i suesuega ia a leoleo lea ua tatou vaaia, lea ua toe avatua leaga lea lava e maua le fesootaiga ma nai aiga. Si tamaitai leoleo lea, o lea lava e tatali le aiga po o le a se aso e fai ai le, a, ma se i tali mai ai i le tiga ma le, ma le faafitauli o lo o aafia ai latou i le le maua atu o se tali a leoleo po o fea o fai ai le case a si tamaitai lea Mele. O lo o tatali pea le aiga po o fea o fai ai le case lea a si tamaitai leoleo lea, lea sa tagata valeina e lona toalua, o lona toalua foi sa leoleo. A, Lea na fai atu Samoa. E le mafai ona ou tuua i lalo se mea ou te iloa la e tatau ona fesiligia, leaga o lea e aumai pea, aumai pea, ia le fautuaga a nai aiga. O fea o fai ai le case a si tamaitai lea? O lea e faatali si aiga. A. Pei ona fai atu Samoa, e le toe toatele lava tagata leaga lea i totonu o le Matagaluega o Leoleo. La e lava ou te vaai atu ia Salale lele e kamikami mai i, sau ai ma Afamasaga Samuelu, o latou ia lea la faalalafia le tele o mea moni lea e oo mai le taimi lenei, fea o i ai le maliu o si tamaitai lea? Fea le Matagaluega o Leoleo o lote ai le mataupu lea? Ua le oo i faamasinoga. Na i ai le aso na na lau mai e le faamasinoga le mataupu lea, ona sa talosaga le tagata lea ave i tua, na pau ai lava lea o le mataupu lea e le i toe aliae mai. Ae ala ona ou toe avatua, leaga o lea e maua pea fesootai ma si aiga. Le maua pea. Le maua pea le fesootaiga ma si aiga o si tamaitai lea. Talofa e. I alo ma fanau o le atunuu. Sa ofo lo latou ola e tautua ai le atunuu. Tautua ai aiga, tautua ai ekalesia. Fea o i ai? Tagata valeina e se tasi foi tagata sa leoleo. Lona uiga, e i ai lava le sootaga lea i totonu o mea lea. Le ala foi lena lea ou te fai atu ai pea ma fai atu ai pea, ou te le talitonuina le taitaiga a le alii lea o Samuelu Amasaga. Leaga o lea ua aumai a video clip a pagota, tau mai pagota o Afamasaga ma le alii lea o Mapu, le alii lea o Carol Mapu. Lea e i ai le la sootaga. E aumai i tua ea i le afiafi. A o i ai Samuelu Amasaga i o e vaaia le falepuipui. E fiu lava la e aumai mea, la ke vaai atu foi ia, aumai foi le latou lisi, o la e aumai ai ia le tasi foi o nisi lea foi. A o lea sa ave lana uta i Amerika Samoa mo tagatalo, a la e vaai atu lava, o la e aumai lava, ua le faamaonia. A. Ia o fai atu Samoa, le maliu o si tamaitai lea, e oo mai le taimi nei, o lo o faatali pea le aiga po o fea o fai ai. Po o fea foi o Samoa faamasino oe. E le toe toatele tagata o lea e saofafai i totonu o Matagaluega Leoleo le faamaoni. A kilia loa tagata ia, lea ua tau atu Samoa, o le a flow loa le tatou vaa i se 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 sami toafilemu ma le alu lelei. Ioe, e alu loa pe a kilia e se tagata nei, Aua o tagata tonu nei, o lea e faamoemoe ia Fiame. O tagata nei o lea e faamoemoe Fiame. Le isi vaega lea o le tatou patu, a, pei ona fai atu, o le a fai pea ma avatu tatou vaega ia, ia toe tulimatai ina ia i ai lava se kilokilo mea a leoleo i molimau ia i le mea sa tupu iā Papalii Siafi Carroll i le tagata valeina o le, a, o si faletua lea iā Caroline Cabot. O le a le pogai ua faasao ai e leoleo? Aisea ua faasao ai e leoleo? Manatua foi la, na aumai ia si tamaitiiti lea, Sakaria si tama lea ma fai molimau. O le a le mea na tupu? Na toe o atu leoleo toe aumai si molimau. Se a lelei le avatu pea, a foi na tau galo ia oe, ia faafofoga mai, a lelei le avatu le patu lea, la amata na auai faapena atu si a tatou vaega. Ina ua sau la le lauga a Tusiapo ma le faamatalaga sau, na ou nofo lava ma ou mafaufau faapea, leai, sese le mea lea e aumai. E le o, e le o Shelton lea na tupu ai, lea na mau, lea na aumai ia, ia le ako. O tua i Vavau, lea na aumai le telefoni ma le laptop ma le ako. Lea na toe faasao mai loa e Sauni. Lea na faapea mai Sauni ia, ia Kaukaiae, Kaukaiae, lea ua toe faafesootai mai le molimau ola o le o tua i Vavau na aumai ai. Ia. Ua iloa, o tua i Vavau na aumai ai. E, e kupu, o ke iloa nei mea, o ke iloa uma mea uma na tupu. Kusa o nei na fasioki ai, taeao kupu, o ou iloa ai lava i le taimi lena. Oh. Leaga e, e i ai lou atalii lea i i. Ia. Lou talitonu lava le i le kupu, le le iloaina le mea lea. Okay. Ina ua sau la le lauga a Tusi Anapo ma le faamatalaga sau. Na ou nofo lava ma ou mafaufau faapea, leai, sese le mea lea e aumai. E le o e le o Shelton lea na tupu ai, lea na mai, lea na mai ia ia le ako. O tua i Vavau, lea na aumai le telefoni ma le laptop ma le ako. Lea na toe faasao mai loa e Sauni. Lea na faapea mai Sauni ia ia Kaukaiae, Kaukaiae, lea ua toe faafesootai mai le molimau ola o le o tua i Vavau na aumai ai. Ia. Ua iloa, o tua i Vavau na aumai ai. E, e kupu, o ke iloa nei mea, o ke iloa uma mea uma na tupu. Kusa o nei na fasioki ai, taeao kupu, o ou iloa ai lava i le taimi lena. Oh. Leaga, e, e i ai lou atalii lea i i. Ia. Lou atalii tonu lava lea i i le kupu, le, le, le iloaina le mea lea. Okay. Ina ua sau la le lauga a Tusi Anapo ma le faamatalaga. Ia lena, a, o lou atalii tonu lava lea. Uma ona ave le molimau i le tamaiti e toe foi lea lea toe manao. Leaga foi o lea ua i ai le taupulepulega lea i le loomatua lea ma le Matagaluega o Leoleo. Manatua na matua na ave le molimau i le tamaiti, ua i ai oo ma le taimi nei o le o toe talanoa i molimau, ae na ave ae toe o foi leoleo toe aumai ma toe fai le isi molimau. O lo o taumafai pea leoleo e mimilo le mataupu lea na maliu o Caroline Tippett. Lea e nanau pea le vaega lea ina ia aua ne i loki. Vaai le e manao ina toe aumai molimau, ia toe fai foi le isi molimau, toe o le isi aso toe aumai. E ala ona omai faafia molimau ona ia sese ai le molimau a le tamaitiiti. Na sau lea o i luma o le faamasinoga, faapea mai le faamasinoga, ia o lea e vaai atu o lau molimau muamua, fai mai sae a, fai mai sae, a lea e sau lau molimau lona lua. Mea na lea e fai e leoleo. Mea uma lava lea e fai e leoleo, tapena e leoleo, aemaise lava vaega iloa e aafia ai, e puipui mai ai Fiame ma i latou nei. Na o lea, tou vaai foi i le molimau a le maliu o Tuua, aumai lea na e fai molimau. 2, 3 tausaga talu na maea, a la ua i i molimau tamaiti toasefulu lea na i ai. Ae toe, la atoa le 3 tausaga, ae toe o lava leoleo i Vaitele, e toe a? E toe aumai molimau a a foi a a tagata ia sa i ai, ma toe aumai ai ma tulou a, ma fāua matua o Tuuau. Aisea ua fai ai faapea ia mea? Leaga foi o molimau muamua na ave susu, a, ma taki ai, e le lilo o Toni Tevaga. Ave lea ki ai. Lea la ua toe o, toe vaai le matautia le mea na fai ai, le mea lea lea matuai mama atoa ai le, le tatou faigamalo ia mi le tatou Matagaluega. Omai loa tamaiti na ina ia sese latou molimau, 4 tausaga, a, 3 tausaga talu ai. E faafefea ona toe manatua e isi tamaiti mea sa latou talanoa muamua i, i latou molimau ia na ave. Mafua ona, leaga foi la latou te iloa lelei lava e pepelo le mea la e fai i o. Lea la e oo mai le taimi lenei, tou vaai la i le manao e nunumi atoa lea, o lou atalii lea sa i ai i le mea lea. A o mea uma lea e talanoa mai ai mataupu lea i le molimau lea, Samoa, o lea la amata ona ou toe avatu lava i luga. Leaga e tatau ma ona mea ona tou silafia ma tatou iloa le mea lea ua le faia e Fiame lea, le drug test. Leai la se mea la tou sio ifo i luga faapea mai, e tatau ona fai se Tulafono o mea mataupu faapea e saunoa i ai le Afioga a le Fofoga Fetalai, pe le o i ai i totonu i i, a o le faamuamua ma le amanaia o tagata lautele i le latou molimau atu, faamuamua mai o, faamuamua mai o i luga o le Kapeneta ma le Palemene. A kilia outou, fiafia foi a itumalo ma nuu ma ekalesia o la e mama. Aua nei, lea ua fai mai e fai ae fai mai Fiame, na ou alu sa ou popole lava. Afai e toe fai le test ae mai popole, tou vaai la i ituaiga mea lea, aisea e popole ai? Leaga foi o le popole i le mea lea maliu ai Caroline Kemp. La ua tau mama mai ia Fiame le maliu o le maliu lea, ona la ua maliu si faletua ia Papalii i Asia. A o le aotelega, e moni lava la e, a leaga o lea e i ai tatou molimau. O le maumau tutū lava o le mea lea, o ai sa avea mea totino lea sa faatino ai le mea sa faatino ai le maliu o faatino ai le fasiga o si matua lea. O ai o leoleo sa aveeseina mai ia le sa malama le gafi le sa i tonu. Ka ko kau ia sa i fa alu fa upu gagana sao. O ai sa aveesea mai? A fesili, a o le a foi pogai na aveese mai ai? Ua vaai, a. Le ala o lea e ala o uika tele i lau mea ola ia e fai mai latou fake pages ma taumafai e faaleaga mai le Malo. A o le matautia o le case lea tatou te vaavaai ma matou silasila i ai, le maliu fusia o Caroline Keppen na fuai fai leaga mai luga o le faatonuga a le sui lea ua tetee nei i le drug test. A o lea pe mama foi lele e le o ano tele i ai, leai ma ni suesuega a leoleo i ai, aua o le mea tonu lava tatau ona fai, ua tatau ona loka le fafine lea. Aua ne i galo le maliu o Peniamina lea lava ou te talanoa pea ma ou talanoa pea i le maliu o Peniamina. Le faasoa Peniamina ma le tamaitai lea i totonu lava autafa ea le mea lea na maliutia. La e faigaluega kemi nei. Faatoa agiga loa i ina le igoa o Fiame. A le i ma faasoa lea lea foi masalo e lata se taimi e ala ona ou avatua vaega tuai e Samoa ia toe tulimatai ai le tatou silasila ma lo outou silasila ma le tatou vaai i case lea o le a faagasolo nei. Leaga lea o le a tape tape mai lava o fesoi mai e faaleaga. Pau lava le mea lea e omai sailele ma Fiame ma i latou ia i totonu o le Palemene, omai e destroy le tatou le Vaega Faaupufai. Omai e kalepe, e kalepe ma fou le Malo. A o mea tetele ia lea tatou te uua ma sapasapai faapea, e leai ma se popole o nei tagata i le mea lea e tupu. O le a faafefea ona faamuamua mai e faaleaga le Laaulialemalietoa ma le Faigamalo, ae le muamua mai se i saili le mea lea, omai ai loa ma leoleo ia Masaga ma Salale ma isi aualii ia ua uma nei, omai loa e a? O la e tutu faaafaafa, la e tu le isi vai i i, la e tu le isi vai i i. Aua o le mea e tatau ona fai, avatu molimau ia, loka mai loa ma le fine lea. Ae tou vaai, ana o se isi lea agiga na i le mea lea, la e faalasilasila mai le lagi, ua leva ona loka. Ana o se isi foi ese lona igoa lea na maua ai le maliu o Tuau lea e le o lavea ai le mou. E le toe talanoa, e le toe talanoa le atunuu i le maliu o Tuau. A leaga o le mea lea e i ai tatou, ua sili le vaai i tagata a faapea o le atamamai ma tagata e tele mea, a lea ua fai atu. A faapea e faigata i ina lo outou, o na e faigata i ina na fai le tou faaiuga ona o le tulaga lena, tou te feoti malepelepe uma i le eleele. Lea ua fai atu lau tala lea. Afai o na e fai ona tou te palaai, leaga o tagata sa tu ma le Malo, o tagata tele mea. Ia. E uma atu le lalolagi lenei e malepele, e oo lava i tou fanau, leaga lea o le a tou feoti ma le a, ma le agasala. O ai e moa? E amo e tou fanau. Ia e le popole ai Fiame ia aua e le fanau. A, e le popole ai Fiame. Le ala foi lena e fai ai ana tifiga i tamai teineiti ma alu faalele mai la pea toeitiiti lava telefufua mai la faaaliga pea ma le isi teineiti la i Amerika. A, aisea? Le mafaufau, ua le, e le faapena se mea se tagata tu mai le Palemia e alu, a, sa tu Malo ma tu le Palemia, E alu e a? Faalele mai faiga faalele mai la malu ma a. Ia lena. Lea la ua fai atu ai, la amata ona toe aoao'i lelei atu lava nai a tatou mea ia, aua lau sila maimoa. Ia, ou te iloa Samoa le tatou polokalame lena i lenei vaega o le tatou taeao. Faamalulu atu foi ae momoli atu se i avatu muamua nai alofaaga ia, a, nai a tatou uo lea e mafuta mai. A, A Tauma, Taumalolo, ta, Taumalolo fa, Falelei, malo, faafetai tele lava Taumalolo Falelei, ia Tokoloa, Tautua, 100%, ha ha ha, malo lava Tokoloa, ia momoli atu alofaaga mo oe Tokoloa i lenei vaega o le tatou polokalame. Marieta, ia malo, faafetai tele lava, aemaise foi le faatalofa atu ia Amelia Faamoana, a, malo Amelia Faamoana, ia Lausei, Lausei Manaia, malo lava, malo Lausei Manaia, ia talofa lava, Tokoloa, ia ma i latou ia ua a se i faatalofa atu muamua le vaega ia ae e le i oo le taimi tatou te taumavae ai, a. Faapena ona ou faatalofa atu foi ia ia Amelia Faamoana, ia aemaise foi ia latou lea ou te vaai atu lea ua mafuta mai, a, sorry. Ia, talofa lava Jerry Faalogohu, ia, malo. Sofia Ioane, ia, manatu lelei, malo my brother. Faafetai tele lava i le uso ia manatu lelei, ia, mafuta mai foi. Ia, Faamalo faigata, faamalo aulelei, a. Ko vai ia manatu lelei, a. Ese le aulelei, aulelei a. Pau la la le mea eseese ai la manatu lelei ma lau tama lea ma lou uso lea o a. Tuiloma, Tanu, Marvin, a. E aulelei ai la e manatu lelei lau tama lea. Ae tusa la lelei a la ia, ia, ia manatu lelei ia ma lau tama o le vao, a. Si uso ia le vao, talofa lava, ia le vao polo, le vaula malo teevale, ia maua ma lau tama o Tuiloma, e tusa maua. Faatalofa atu foi, faafetai tele lava, manatu lelei mafuta mai, ia aemaise foi ia a Mafoe Filisi, malo Falevalu Natapu, faafetai tele lava Falevalu, faafetai tele mo le tautua a le atunuu. Ricky Ioana Joan, faafetai tele Ricky Joan, ia aemaise foi ia Fuatai Sua, malo Fuatai Sua, malo faafetai tele ia mo Saiga, sa ia aemaise foi ia Soofaatasi Maureen Tufele, malo lava Soofaatasi, good luck Fonoti, faafetai tele lava Soofaatasi, malo lava soifua manuia. A faatalofa atu foi ia Ricky Joan, ia ai aisa Uncle Kane. Ia malo Ricky, malo Ricky Joan. A faatalofa atu foi ia ia Simona Tavita, talofa lava Simona Tavita, malo, malo lava. Paina Tuala, faafetai tele lava le uso ia Paina Tuala Logo, malo Logo Paina, faafetai tele Tuiloma, ia Tui Tuilolo a Sega, faafetai tele lava ia mafuta mai. Tuliloa atu, malo lava Tuli Tuiloa Tulolo, ia ga. Ia faapena ona faatalofa atu ia outou ia, ae le i uma le tatou polokalame. Ricky John Tito Loua, faafetai tele lava mo heart, mea uma na Tito Loua, ia faafetai tele lava. Ia aemaise foi ia faatalofa atu ia Dove Hearts, malo. Ia malo lava, aemaise foi ia Maluo Aiga Kalani, ia malo, faafetai tele lava ia le mafuta mai. T Down, faafetai tele, malo, se ua vaai atu lau tama o T Down, faafetai tele lava, T Down, malo. Tualasa, Tualasa Alexandra, malo, faafetai tele. Joseph, ia malo lava, Joseph Trevor, ia malo, faafetai tele lava Teresa, ia to vaai atu laga i le taimi o la e faatalofa atu, ae a ae matautia nai upu lea mai. Ia faatalofa atu la ia Joseph, ia malo, aemaise foi ia Onesemo, ia Vaa, faafetai tele lava Onesemo Vaa, faafetai tele lava le mafuta mai, aemaise foi ia Fia Apulu, faafetai tele Fia Apulu, ia toe faatalofa atu ia Natano Apasaga Kelemete, faafetai tele lava Apasaga, ia Natano, ia malo, faafetai tele mafuta mai. Isaako Lafaele, malo lava Isaako Lafaele, Sefo Nikolao, nei uo, malo faafetai tele. Momoli atu faafetai tele ma le taele o le loto i la outou lagolago. Sili Alasana, faafetai tele lava, faafetai tele Sili Alasana, malo, faafetai John Siliva, ia malo Iosua, ia mai fea, a Ioasa mai fea, a faafetai tele lava mafuta mai. Evo Lave, malo lava Evo Lave, faafetai tele. Ia faatalofa atu foi ia malo Tinae Pota, faafetai tele malo Tinae Pota. Carl, Michelle, ia malo, malo faafetai tele. Selina Siosi, ia malo lava Selina Siosi, faafetai foi mo le Silao Sanele, ia faatalofa atu, ia malo lava, faafetai tele lava Vaiolai Schuster, ia aemaise foi Sila Asana, ia ma outou uma ia mafuta mai. Ia malo foi ma faafetai tele atu foi ia ia i nai aiga le mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame. Ia faamalulu atu foi DJ Tietia, faafetai tele Peter Lam Sam, malo le uso ia Peter Lam Sam, Nomeneta Maluafou, faafetai tele lava le mafuta mai ia Nomeneta Maluafou, malo, faafetai tele lava, aemaise foi ia le tamaitai lalelei ia Emoni Faiumu Samuelu, talofa lava, ia tasi nei lalelei i luga o upega tafailagi, ia e gata ia Emoni Faiumu Samuelu, a tamaitai foi ia Lia Faleafa, Lia Faleafa, malo, aemaise foi ia nai o tatou lalelei ia i luga, aemaise foi Fipe Seuala, ia o Mei Avito, Emoni Faiumu Samuelu, ia Folasaitu Mataafa, malo lava, malo lava Folasaitu, Masaniai, tasi lea tamaitai lalelei i luga o upega tafailagi, Masaniai Sofia Andrew, malo. Ia, malo lava ia te oe Leoleo, malo Leoleo, faafetai tele. Ia, lea mai mai Leoleo, te iloa po o Leoleo Samoa po o le Leoleo Amerika, a. Malo lava. Toala Leitu, faatalofa atu Toala Leitu, ia lenei vaega o le polokalame, ia momoli atu alofaaga i le faletua Vaa Poleta, Faafetai tele Liu Taleni, ia malo. Momoli atu faafetai tele i la outou lagolago Alexander Frank-Lolo, faafetai tele lava. Ia toe momoli atu faafetai tele i le susuga ia Manatu Lelei, ia o le tatou polokalame lena nei vaega o le aso nei taimi, ia tofa soifua Samoa le atunuu pele. Yesu la'u tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleagaga Matusitusi lima Yesu i lo'u nei tagata. Yesu la'u tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleagaga Matusitusi lima Yesu i lo'u nei tagata. Yesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lagei ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i na i lange o Ola Ka pena pena i samo o le lumanai Tagata e ola pele ai se toe feaina i. E faapea lava ita o le faaleagaga E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i na i lange o Ola Ka pena pena i samo o le lumanai Tagata e ola pele ai se toe feaina i. E le toe aoga o nā galulue Afai o le alu le tagata alu malue Sili ai loa ona whatau sau polo lakapi Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue Afai o le alu le tagata alu malue Sili ai loa ona whatau sau polo lakapi Te lua taala i Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i na i lange o Ola Ka pena pena i samo o le lumanai Tagata e ola pele ai se toe feaina i. Iesu le talipupuni.